a chroeso I haclediad rhif 88 yn neidio fewn yr DeLorean yna yn hitio 88 milltir yr awr. Mae'r Silver Award-Winning Haclediad yn dod I chi hefo Bryn. Hello! A Iestyn. Great Scott! A fi Sioned. Na, dy'r Libyans ddim ar yn hol enni, a mae hwn yn addewol iawn o fod yn 80s Wankfest just fel Ready Player One. So! Tangent bach byr yn fanna, hefyd un o comedians dwi'n mwynhau fwyaf di boi'r John Mulaney, a mi o'n neud bit amdan sydd mae rhywun wedi pitcho Back to the Future i'r studios yn yr 80au ac yn dweud Marty McFly, he's a bit of a dropout and his best friend is a disgraced nuclear physicist a mi o'n dweud ydi a dyn nhw beth yn esbonio sy'n maen nhw'n ffrindiau, dyn nhw'n esbonio pam maen nhw'n ffrindiau mae o'n ffrindiau fan nhw, so yeah. Mae o'n 80s film logic, yr un math o logic sydd yn peri I judges mewn actual cystadleuaeth masif rhoid gwobr arian I iapod fan hyn. Bryn, Iestyn, dwi'n eitha hyderus bod chi dal yn hungover ers di Sadwrn diwetha, achos dwi sicr yn, ond hynna ddim yn mynd I stopio fi agor yr agenda yn y fian. Da ni yn really ddiolchgar i'n holl wrandawyr fi, i'n holl #hackfam am gefnogi, gyrru negeseuon, llongyfarch a pleidleisio a just gwrando. Diolch. Gathon ni noson anhygoel yn y British Podcast Awards. Bach yn random, oedd y FaceTime ffôn gyda fi mewn un llaw, laptop hefo Zoom i'r British Podcast Awards oedd wedi managio cwmpo off yr awyr unwaith yn barod yn y llaw arall a wedyn massive screen gyda fi just efo llun huge yn un tri arno fo yn y cefndir just rhag ofn bod fi eisiau gwneud cutaways cymleth yn hynna'n. Boys, sut oedd y profiad I chi efo'r virtual ceremony? Cos oedd gennym ni plans yma ar fynd I Llundain a cael massive boozer ond nathon ni aros yn tŷ ni a cael massive boozer. Wel, oedd o'n reit di-stressed I fi ac I Iestyn. Oedd o'n reit relaxed. Iestyn yn cael great time y family party, ti chi? Oedd hi'n llon trons o hwyl yn tu ni. Oedd cynnan yn trio joinio fewn efo AirPods ni glystio yn gwylio beth yw'r young thing of today, Snapchat na thing arall na. Insta-Live? TikTok. He was TikTok in the night away ar hwnnw. Ond oedd Shari wedi reid y Bunting Podcasting Awards ar y scaffolding tu allan i'r tŷ. So pawb yn gwybod be o'n mynd ymlaen yn tŷ ni. So, be oedd hi'n noswaith da, ond oedd o'n neud o fwy o hwyl, just oedd chi yna'n gwylio fo. Oedd o'n weird, ond oedd o'n really arferol I ni, cos fel na da ni'n arfer recordio'r show anyway, so da chi ddim actually yn bobl go iawn I fi. Na. Chi just yn fel two-dimensional objects a lleisiau. Dwi ar y funud, dwi'n yn siŵr os mae unrhyw berson arall tu allan i'r fflat ma wir. So ddech chi bod chi gyd rhywbeth sydd yn ychymyg. Da ni actually yn projection, da ni yn projection o dy ychymyg di. Cool. Good i wybod. Ardderchog. So, ar bennod 88 o'r haclediad, mae fy bits wedi diflannu, dim ffynnu bits gennau neidio syth fewn i'r agenda. Gallwn ni siarad wedyn amdan Apple ddim eisiau Intel chips, Huawe-hei yn gadl yr UK, flipping scooters sy'n fucking blow around y lle mae gyd, her ffilm ferdd, Apple Daily News podcast, Michelle Obama podcast, game Nintendo Switch gan Wales Interactive ac wrth gwrs yn yr after party da ni'n mynd I fod yn trafod y ffilm sydd yn neud I Valerian and the City of a Thousand Planets edrych fel Valerian and the Citizen Kane of a Thousand Planets right? Da ni'n mynd I fynd hefo gagundor anhygoel rhwng realaeth a byd y Wachowskis. Da ni'n mynd I fod yn gwachio Jupiter Ascending. I like dogs. I like big dogs. I can't lie. Are those rocket boots? Are those rocket boots?
Are those rocket boots? Can I get me pay on eBay? Just Eddie Redmayne ydy'r unig beth. I mean... I need more life. Oh my god. Mae cyffro. Dwi mor flin bod fi ddim di cychwyn yr intro i'r whole bennod. Mae just yn mynd... Haclediad rif. Dwi'n meddwl, oedd o front ar nhw i gadw i ffisig asma fo wrtho fo tra nhw ar y set, de. I swear to God, ond y bits o'r ffilm yna, o'n i'n watch it o'n mynd, dwi'n rhoi subtitles mae'n achos oedd bawb wedi benderfynu siarad fel hyn. Mae Jupiter Ascending yn amazing. Neu, a dwi'n galw fo rwan, title yr episode ydy Werewolf SuperTed. Okay. Guys. Okay. Hashtag approved. With me ar y siwrna. Hashtag approved. Hashtag Werewolf SuperTed. Dyna ydy unig thought fi amdan Channing Tatum yn yr whole film. Shirtless Werewolf SuperTed. Oh god, Bryn, ti wedi yes-andio y sioe yma. Dwi hefyd yn ei jump fewn i'r Jane da, Bryn, mi oedd gen ti tynnu lliwgar tu hwnt yn dy ddwylo wrth i ni ddechrau recordio. Dwi yn cario ymlaen ar fy ymdrech i propio fyny production cwrw... Yn bersonol. Yn bersonol. Propio fyny production cwrw De Cymru trwy yfad can o Pineapple Express IPA gan Tiny Rebel sydd hefyd yn rhywbeth mwyn wedi datblygu ar y cyd efo Polly's Brew Co. Mae yna Pineapple Nose, Pale Eye. Mae hwnna'n swnio'n boenus. Draw me a word picture, Bryn. Yeah. He's got a pineapple nose, a grape eye, and an apple mouth. Dwi'n gwybod beth fan. Na, apparently y blas mae'n dweud ydy pineapple/grapefruit. A mae'r Polly's Brew Co. yn o hefyd o'r Gogledd Cymru. So, mae hwn yn collab Cymraeg gan Tiny Rebel a Polly's Brew Co. Mae'r tin yn spectacular. Nid yn unig hynna, mae hefyd yn fy ngwydyr Tiny Rebel. Oedd hwnna'n dod hefo fo ni, o ti di ordro hwnna'n sbesh? O'n i di ordro hwnna'n... Wel, nath y cyrraedd yn yr un box. Mae o sbesh. Dwi eisiau neud ymlaen i agenda Iestyn, ond gan bod ni gyd yn siarad amdan drinks Cymraeg, dwi jyst eisiau nodi, ni nes i brynu fy mhotel, fy un ag unig botel o Pollination Gin gan Dyfi Distillery, #represent Corus, ar gychwyn y lockdown, nôl yng nghanol mis Mawrth. Ar y trydydd ar hugain o fis Mawrth, nid wisos ynghynt fel mae Llywodraeth Lloegr yn mynnu, cynhel. A mae o wedi para tan hyn. A dwi'n credu bod hynna wedi bod yn dda, achos dwi wedi bod angen o lot. So dwi newydd orffen y botel cyfan yma o gin super drud mewn 3 mis. Ti'n neud y dda. Dwi'n credu bod hynna'n going eitha da. Mae'n good going. Ti'n eisiau edrych ar recycling ni? Be sy'n eisiau gwybod ydy... Be di'r tonic ti'n rhaid yn nhw, di'r cwestiwn? Da chi'n gwybod. Little... Bo fi'n tonic slag. Yndi, little tonic... Dwi di ffindio. Ma Fever Tree just rhy posh. Fel, ma nhw'n rhoi fel rhyw blas. Fel, admittedly, dwi ddim di cael fy Fever Tree no frills, just light tonic. Achos wastad, pan mae Al chwarae teg iddo fo yn mynd i'r siop, pan mae o'n cael neud y siops mawr, a dwi just yn siop yn Lidl, mae o'n dod dwi wedi dod â'n fancy Mediterranean i teg. Mae hwnna'n really nice. Ond yn anffodus, mae'n fancy Mediterranean yn blasu'n wank hefo gin Corus yn fy marn i. Disclaimer, dydyn ni ddim yn sponsored gan gin Corus. Dyfi Distillery ddo, os chi fancy, represent. Yes, well, let's see. A bottle of gin fresh. Tiny Rebel, os da chi eisiau. Hei, dyn ni'n Silver Award-Winning. Dyla fo gen ni fucking sponsors, wan, Ie, rhaid chi helpu fi efo sponsor fi. Dwi'n cofio beth enw fo. Pwy'n oedd yn gwneud y gin na dwi wedi gael? Gin Talog. Talog, ie. So, ie. Sponsorship, there you go.
So dyna dwi'n actually yfad. Hwn di'r gin cynta yn Gynarfon yn y 10 blwyddyn dwytha, ers ni gychwyn, efo be mae Sioned yn gysau, sef y Mediterranean Fever Tree Tonic i fewn yn efo. Walla bod o'n iawn efo Mae gin o'n talog. hyfryd tu hwnt. Ac efo gwelltyn bach papur streipiog pink a gwyn. Iestyn, ti mor meterosexual? Mae'n anhyfryd. Mae'n mynd efo man bun fi heddiw. Gweld mae'n bach o Gareth Bale vibe. Lockdown. Ti'n eistedd ar ochr. Mae'n Gareth Bale vibe, waw. Oh my god, Gareth Bale vibe, cos mae just yn mynd i eistedd ar ochr, just yn neud 350 grand yr wsnos, a just gwrando ar ti a fi actually yn ennill yr awards. Topical football chat! Mae just dod ymlaen yn extra time a sgorio winning goal. Peth i cofio ddo, Sioned, ydy, mae podledu yn gêm o 2 hanner, a mae haid yn neud y sicr bod chdi gallu mynd trwy yr whole gêm ac yn sicrhau bod chdi gallu gorffan yn y gol yn y diwedd a neud yn siŵr bod ti'n sgorio mwy o gols na'r pobl eraill. So. Dim bod ni'n bodlediad sydd mewn unrhyw ffordd eisiau unrhyw beth i wneud hefo Graham Linehan. Ond mae'r pishin o'r IT crowd pam maen nhw yn mynd i'r football match yn mynd, did you see that ludicrous display last night? Dal yn aros yn fy nghofi ynglyn â sut i siarad am Bale droed. Ond glyner, trans rights. Come on pawb, right. Ymlaen. Mae genna i dal, right? Honna. Party cannon. Mae genna i dal y party cannon. This is an audio medium, so ni'n gallu gweld y party cannon. Mae o'n goch yn sgleiniog ac yn barod i flastio. So, unrhyw bryd yn ystod y sioe yma, pan dwi ddim yn teimlo bod pethau'n mynd digon cyffroes, dwi just yn mynd i randomly chwthu'r party cannon a gweld os di hynna'n gwella sioe ni. Pam wneud rhywun... O, ti'n meddwl bod intros y sioe ma ddim yn deffro nhw? Pa mae rhywun yn dweud y gair cydd fi fydd y canon Werewolf SuperTed yn seithi y gair cydd heno ydy Werewolf SuperTed. Werewolf SuperTed. Right. Da ni'n mynd i blastio trwy'r actual newyddion mwyn hitio'r fun times after party, okay? Yes. Ti di roi cwpl o bethau fewn in sgwrs ni. Dy gyffro di yn ddiweddar, achos nathon ni'n fethu allan pennod diwetha ar cyhoeddiadau Apple yn fwy manwl. Beth ydy'r diweddar? Achos wyt ti wedi rhoi, mae'n amazing, mae Apple yn symud i ffwrdd o Intel chips, ac yn i just fel... Fydd ddim gweibod. So os ti eisiau esbonio wrtho fi, dwi really eisiau neud terrible dad joke am sglods, ond dwi just methu. Mae nos Wener ola, tymor yr ysgol, mam hlanti wedi mynd yn massively blin hefo fi'n barod heddiw. So dydy mreni just ddim yn mynd i allu dod fyny hefo'r comedy silver nuggets na. Yeah, a di ni justio lawr wan siarad, di ni justio lawr wan yca. Da ni cael, gwni gorffwys chydig bach wan yca. I swear to God, right, oedd gwyneb fi ar y noson yn union fel, ti wedi gweld yr YouTube fideo na o'r American gymnast yna sydd o gwymab tîn pan mae just yn cael silver. Iestyn a just mynd, Llongorchiadau i Ellis James am ennill, though, by the way. Llongorchiadau. Yes, ond Bryn, di hwnna ddim yn ei bit cystal. Na, da iawn pawb. Da iawn i siarad sex am ddod yn drydydd hefyd. A maen nhw wedi cael ail gyfres. Yeah. Ie, siarad sex. I know. Ti'n mo gawn ni ail gomisiynu? Dwi'n eitha sicr o'r rôl yr rifin yma, da ni'n cael yn ganslo. Nope. Na i siarad sex am ti mewn i computers, os da chi eisiau da. Fel, guys, cross-section o'n holl interests ni oedd Henry Cavill, seren... Dwi'n gwybod pan mynd i ddeud Superman. Na. The Man from U.N.C.L.E. It's a future film di ddim. Diolch. Tro nesaf dwi'n cael dewis nhw. So y fideo sy'n newydd fynd allan wrth yma ydy Henry Cavill yn adeiladu PC from scratch mewn vest.
A dwi'n cedi bod mae hwnna'r math o wholesome content da ni angen amlygu. Tas fo'n neud yn Gymraeg, bys fo fel ar y heno. Be ni'n licio hefyd oedd y ffaith, oedd o'n just fatha mynd trwy'r manuals i gyd ac yn astudio nhw. A wedyn oedd bod yn ofalus iawn yn roed y chips i gyd i fewn. A dyn oedd chi'n gweld o'n straffaglu trwy gweithio allan pa ffordd i fewn i roi pethau. A wedyn mae switcho'r thing on a mynd oedd rhyw display ar y fan. A mae'n dweud, hang on, mwyn a ben i lawr. A wedyn mae'n mynd yn ôl ac yn ail osod o. A ti'n dweud... Dyna, bloody... Iawn, ti'n gwybod beth i hwnna? Dyfal barhad, gwneud job yn iawn. Dyna pan bod o'n superhero, dim achos i fwstash. A fo'n 5 munud a hannar. A just yn gwylio fo, ti'n dweud... Do'n i lyfio, oedd y music editing yn spash. Oedd, bach o Barry White. Fyna ti'n mynd y rong o Barry White. Pan mae'n rhoi y chip fewn, oh yeah. Ac yn i just fel, wel, nerdiwch fi mas. Mae o'n gwybod be mae o'n neud. Dwi'n edrych ymlaen i wylio fo. Gynna fo dwylo rili fel main hefyd, fel da ar gyfer adeiladu. Ti'n ma, PCs, da ar gyfer adeiladu PC. Chos stori oedd, nath o fethu'r galwad gan Snyder tro cyntaf dweud bod o wedi cael y rôl fel Superman. Chos oedd o'n chwarae World of Warcraft. Oh my god, dyma pan bod o yn fel like The Witcher a stuff. Mae hwnna'n ffilm i ni wylio ar y ffilm di ddim. World of Warcraft, neu be bynnag dyn fo. Swn i'n intrigued am hwnna, achos fel, mae stuff Duncan Jones, dwi'n eitha licio fo, dwi'n lyfio o source code yn crack it. Moon. Okay, love it. So, anyway, dylen ni siarad am tech? Neu just Dwi'n just yn falch oedd Henry Cavill di ailwytho i ddwylo fo i freichio fo'n barod ar gyfer y symbol. Gallai i just deud, right, mae hwn yn super controversial. Okay. Y ffilms Mission Impossible. Dwi ar y trydydd, wan. Mae nhw bach yn shit. Mae nhw'n spectacularly shit, as in spectacular, ond dwi wedi gwachod eitha dipyn o'r nhw rwan, a wedi kind of yn ganol bob un yn mynd, the fuck? So, yr sôn ar y funud ydy, dim Mission Impossible films ydyn nhw ragor, ond yn ytrach, sut mae Tom Cruise yn mynd i trio lladd i hyn nesa. Dyna di'r whole thing o fel... Mae o basically erbyn hyn yn meddwl bod o'n immortal, so mae o fel allai i gwthio ffiniau realaeth fan hyn. Chos yn un, ti'n wedi cyrraedd yr un yma eto, yes, ond mae'n un tafod lle mae'n redag dros y toia yn Llundan. O, dwi wedi gweld nhw i gyd, sti. Dwi just yn ail-wylio nhw efo'r mab, ydw i. Right. So mae'n taro rhyw wal. Very suitable i teenagers. Mae'n taro rhyw wal yn Llundan, a mae'n actually torri goes o, go iawn, a mae'n cario mlaen redag trwy gweddill yr sîn i gwblhau y sîn efo'i goes o di torri. Ie, i wneud siŵr bod nhw'n cael y shot. Ac oedd yn mynd off camera. You got that right. So I'm not doing it again. Anhygoel. Dwi dal eisiau dweud bod Jamie Roberts wedi chwarae stupidly nôl yn y dyddiau cyn bod bobl actually'n cael ei gyrru off am concussions, wedi chwarae fo fractured skull am 8 munud. A mae o'n doctor, dyle fo heb wneud hynna. Kids, gwisgwch skull caps. A peidio chwarae efo skull fractures. Okay. It's not big and it's not clever. Os di rwy'n isio mynd trwy'r Mission Impossible movies, just ar ôl ail-wylio'r ail-un, John Woo, dwi'n meddwl, just skipio fo. Os a really ddim point. Mae o'n teimlo fel TV movie fysa'n istan dda rhwng Werewolf ag A-Team. Ti'n bod, Night Rider. Mae'n ffitio fewn yn dda efo heini. Like 90s, think Hong Kong, like side guns aesthetic. Mae'n leidd efo, just falle ddim ar... Oedd y mab yn deud, dwi'n mwyn gwybod os dwi eisiau cario ymlaen gwylio nhw rwan ar ôl gweld hwnnw. Eisiau, na, maen nhw'n gwella wan. A wedyn nath ni wylio'r trydydd. Ac gymaint gwell am fod J.J. Abrams, dwi'n meddwl ffilm gyntaf o, dwi'n meddwl, ie? I directio. Mae o'n fel yr un mawr. Oedd o'n lot gwell. So,
Ti'n ma be, dwi eisiau jumpio fewn i gymryd o'r stwff ma, ond, os o'n i am y news. Am y news. A wedyn, mae'r after party yn mynd i fod yn llawn o hot takes ffilms o 2002. Fydd o'n gret. So, yes, Apple yn symud i ffwrdd o Intel chips. Beth mae hyn yn meddwl? Insert dad joke. Dad joke. Hang on. Thinking of dad joke? I have got no idea what you're talking about. Ti dy'r unig dad ar hwn. Yeah. So, be mae hyn yn olygu? Wel, os da chi yn gyfarwydd, mae chi eich computer yn rhedeg ar Intel chips ar y funud, ond mond rhyw 15 mlynedd yn ôl, rhywbeth fel la oedd Macs i gyd yn rhedeg ar PowerPC chips cyn IBM, ac nath nhw transitionio o heina i chips Intel oherwydd oedd Macs methu cadw fyny efo PCs ar y pryd. Ac beth sy'n digwydd rwan ydy fod mae pobl wedi bod yn sylwi ers blynyddoedd maith fod Intel really wedi bod yn stryglo efo dod â chips newydd allan, chips cyflymach, ac yn gweithio mwy ar wneud y proses yn llai ar y chip i hun, lle mae AMD wedi dod â chips newydd allan, 64 core Threadripper, dwi'n meddwl di enw fo, ac mae o'n cicio ti'n bob un Intel chip allan yna. Heina yn swnio fel... Y gair Threadripper yn dweud o'i gyd ydy. Jeebus. So mae pawb yn y byd 3D a VFX i gyd dueddol wedi symud i defnyddio heini erbyn hyn, ac mae pobl yn gadael y Macs oherwydd maen nhw'n cael y cyflymder efo hynna. Ond be mae Apple di gyhoeddi yn y WWDC ydy fod da ni'n meddwl fedra ni'n neud yn well efo chips da ni wedi bod yn datblygu i'r iPhones a'r iPads. So be nath nhw ddeud ydy, da ni'n symud i ffwrdd o'r wrth Intel ac yn mynd i Apple Silicon, maen nhw'n gael efo ar y funud, sydd yn based ar yr ARM architecture. Ond am fod mae'r iPads dyddi yma, pan ti'n reid y Geekbench neu benchmark scores ydyn nhw, maen nhw'n curo'r MacBook Pros ar y benchmarks. Prosesu? Ie. Yeah. So... Bydiol. Ac be mae pobl yn meddwl ydy, wel, be sy'n digwydd os ti'n reid rhyw 6 o heina mewn un computer, tybod, faint o gyflym mae'n mynd i fod wedyn. Ac mae nhw wedi rhaid allan Mac Minis i'r developers oedd wedi requestio nhw, sydd efo chip yr iPad diweddara yn efo, i datblygu i apps i draws newid nhw. So maen nhw'n mynd trwy'r un broses a nath nhw o symud i ffwrdd wrth Intel. Wan, os yna neb wir yn gwybod faint o gyflym fydd y Macs ma. Mae pobl sy'n edrych ar y supply chain a balli yn dweud fyna iMacs newydd a MacBook Pros newydd cyn diwedd y flwyddyn. Ond be fydd yn ddiddorol ydy faint o gyflym fydd nhw, ac wrth gwrs mae pawb yn gorau ail wampio i rhaglenni i gydweithio efo hwn i gael y mantais llawn allan o'n nhw. Ond maen nhw wedi dangos, nath nhw ddangos, be oedd o'r da, Unreal Engine, dwi'n meddwl, ag rhyw 3D software, dwi'n cofio beth enw fo, un o'r rei mawr, yn rhedeg just fewn emulation Rosetta, maen nhw'n galw fo, just, so mae o'n rhedeg yr programs heb i chdi sylwi fod o'n rhedeg mewn emulation, ag oedd o dal yn really, really cyflym. So, faint o gyflym fydd nhw, unwaith nhw wedi ailwampio nhw, ag di pacsio nhw, ag y peth ydy, oherwydd mae gymaint o bobl sydd efo'r pro apps mae wan wedi symud i ffwrdd i Windows, ydy y pobl mae'n mynd i llusgo'i traed a creu ail-wneud yr apps mae gyd i gymryd mantais o hyn. Ond y peth ydy, os maen nhw'n mynd i fod yn lot cyflymach na'r AMD Threadrippers ma, mi fydd rhaid iddyn nhw wneud na'n fod fydd pawb yn gofyn wrthyn nhw, mae rhaid chi gefnogi'r computers yma. Ond y peth mwyaf arall mae o'n golygu ydy, os ti'n prynu laptop gyn Apple efo'r chips newydd ma'n efo, mae'r Mac App Store yn mynd i gynnwys holl apps iPad ag iPhone i gyd o fewn yr App Store yna. So fydd i'n gallu rhedeg dy iPhone apps, dy iPad apps a dy Mac apps i gyd ar y Mac. So fydd nhw efo'r ecosystem mwyaf
sydd ar gael, mwy fydd nhw'n neidio dros Windows efo faint o apps fydd gyda nhw. Felly fydd lot o nhw yn flashlight apps, apps rhechan, ond fydd nhw'n apps. So o ran yr interaction wedyn, wyt ti wedyn yn rhedeg hwnna drwy maws ta wedyn? Wyt ti just yn substitute maws ar gyfer y touch? Dyna'r cwestiwn mawr oherwydd maen nhw wedi ailwampio Mac OS wan, maen nhw'n neidio i fersiwn 11 wan, am tro gyntaf ers ydyn nhw shiftio i rhif 10. Ac mae pobl wedi bod yn edrych arno fo, bod mae'n lot fwy o spacing allan arno fo, so mae pawb yn meddwl fydd Macs laptops sydd yn dod allan diwedd y flwyddyn, maen nhw'n typio mai touchscreen fydd nhw, fod nhw wedi deud fydd nhw byth yn neud touchscreen Mac, ond nath nhw bob tro deud, da ni'n byth yn mynd i neud iPad llai, da ni byth yn mynd i rei fideos ar iPods, da ni byth yn mynd i neud llyfrau neu bynnag oedd yn deud, da ni byth yn mynd i gael pensal neu beiro efo'r iPad. Maen nhw'n mynd yn ôl bo hyd ydi, so os maen nhw'n neud touchscreen, mi fydd hein i gyd yn gweithio, ond ar y funud, wrth gwrs, ti'n gallu defnyddio maws efo dy iPad, so mae maen nhw wedi dangos sut fysa yr apps yn gweithio efo maws yn barod wrth transition maen nhw wedi gwneud ar yr iPad. Da chi wedi defnyddio hwnna? Dwi heb, achos ti'n gwybod o ran dyfeisiad yn ti ni, mae'n fel beg borrow steel, hand-me-downs and stuff gyda ni. Dwi'n bod, Bryn? Na, yn byth. Mae o'n gweithio'n really da. Mae'n neud lot o synwyr ddo'n dydi o? Ond y peth ydy, dwi'n gweld o gweithio well na sy'n mae maws yn interactio efo computer ar y funud, so bod ti wedi dod i arfer efo just yr saeth bach na sydd gen ti ar sgrin. A maen nhw wedi ailfeddwl o'i gyd lle mae gen ti'r cylch bach mae'n mynd rownd y sgrin yn lle'r saeth bach. A wedyn unwaith mae'n mynd dros rhywbeth ti'n gallu interactio efo, mae o'n newid i fod yn beth ti'n gael o i-bar neu t-bar, beth mae'n cofio, beth ti'n gael o pam ti'n gallu teipio rhywbeth, a wedyn os mae bwtwm yn i fynd i gael y bwys, mae'r dot yn diflannu, a mae'n highlighter bwtwm. So mae werth edrych ar fideo i weld sy'n mae'n gweithio, neu trio fo, os gyn ti maws, a gyn ti iPad, trio fo. Gymaint o synwyr, achos dwi'n gwybod yn ywedig hefo ni yn yngweithle fi, da ni buddsoddi mewn fel touchscreen, fel TVs enfawr, mwyn gallu sort of creu hwnna. A ti'n gweld nhw'n lot o cynnyrchiadau teledu, beth bynnag fel, dy bobl, chwarae, oh my god, mae'n trefnu sports podcast. Lecsiwn hefyd fel afer ma'n. Ti'n meddwl be, ar stwff yna. So mae hwnna'n, mae fel, ti'n rhoi stuff yn Star Trek, mae bobl isio nhw. Wel, mae kind of gesture-based, neu fel touch-based, fel computing mawr, yn neud synwyr yn y pen draw. Y cwestiwn ydy sut fydd o'n gweithio yn y byd go iawn, in terms of sut mae'r person yn ymatab ac yn neud efo, achos beth ydy'n meddwl wan, so ar y funud, mae gen i'n laptop fi fe mae'r stand ydy yn ylu fyny ata fi, so ar sgrin reit omlaen ni, ond i gyrraedd y sgrin ydy fi estyn ymraichu allan syth allan, so ydw i am dal y mis i fyny fel o just i tapio ar rhywbeth. Mae probably mynd i fod fel yn ôl yr apps sydd i angen o, yr apps sydd fwyaf angen reidiol o rhywbeth felly. Ti'n modd, dydy dy standard bloody netbook kind of gyfi darllen e-mail, gyfi printio'r dogfen yma, falle ddim. Ond, dwi'n lyfio'r syniad. Mae pawb yn gwybod bod ni'n mynd i fod yn cyrraedd yr Tony Stark-verse ma, lle ti jyst yn cymryd document, a ti jyst yn fel flingio fo draw i dy printer, di. Fi di dal yn printio y dyddiau. Hei, Iestyn, ti di deud ar o, grandwch, dwi yn gutted about the death of print. Dwi'n yn siarad amdan The Guardians, newyddion sydd wedi dod allan, bod nhw'n cael gwared o'i magazine penwythnos nhw. Dwi'n gutted am Mellten. Mae Mellten magazine yn myrjo hefo cip, cylchgawn yr urdd, ac yn mynd yn digidol yn unig. O, dydw ti beth i gael yr bapur i mwy? Na. A nes i weld nhw'n ymyrgio, ond nes i'n cymryd sylw o'r peth digidol. So, does dim copi papur sy'n mynd i fod. Ond, obviously, fel maen nhw'n neud, dwi'n gweld Huawe-hei yn neud efo Ble My Boc, mae'r lolfa'n, maen nhw fel kind of annuals a fel llyfrau specific amdan pethau. Ond god, o'n i'n lyfio comic Mellten. Dwi wedi casglu fel Sado, dwi'n gadael i llew
fel cadw nhw'n lloft, dwi wedi cadw fel, mae gennau folder o fel 15 pennod, 15 issue ono fo, cos mae'n great. Bryn is currently googling mellten. Mellten, Bryn. Ti'n ma'n cofio Spondonics? Ti'n cofio Spondonics? Dwi'n cofio Spondonics. Yeah, it's your Spondonics for a new generation. So, dwi'n dagt i ryw rhan y ffaith bod nhw'n gorfod symud i fod yn digidol, chys yr reality ydy, mae'r costa o'r graffu a falle mynd i fynd i fyny. Da ni'n gweld bod cyrchu cyhoeddi llyfr a falle mae'r costa fynd i fyny a mae mwy o comics ddo ie dwi'n i ryw radd eich bydd o waith chos bydd yn gallu cadw'r costa lawr ac yn gallu cyrraedd mwy o bobl ond y cwestiwn ydy ydyn nhw'n mynd i wneud fwy o ymdrech i bwysio fo ac eich ailwampio'r cynnwys mewn ffordd mae pobl ifanc yn gallu cael at y well. Ti'n meddwl be, dwi'n gorau deud, oedd mellten, mae o mor ddoniol, mae'n really just random stories yno fo. Fel, a dwi'n gallu gweld, na pan fi'n cadw nhw, mae rhai o'r pethau yno fo, bach yn hen i'n machgen i rwan. Ond allai weld mewn rhyw 2 flynedd, falle fydd o fewn i fel rhai o'r storylines hirach sy'n mynd dros fel y 15 pennod, ti'n ma? So, y cwestiwn ydy, oedd mynd yn ôl i beth Iestyn yn dweud cynt, ydyn nhw eich gallu ailwampio'r cynnwys i fod yn rhywbeth fel straeon ar TikTok. Dwi'n creu cynnwys mewn ffordd cynnwys safonol sydd yn cyrraedd pobl fengach ar y platforms maen nhw yn defnyddio ac yn mwynhau. Ie, dyna, ti'n meddwl hynna'n broblem, achos wyt ti'n boddi i certain extent so ti ar platforms masif fel yna, but as oedd cael rhywbeth physical. O, yn sicr. Oh my god, o'n i'n... Ond da ni man y byd yna i mwy yna dyna. Na, ond dwi eisiau trio instilio, dwi'n gobeithio wrth i'n heili fi dy fi'n hun, bod ti'n instilio parch at fel the printed physical object. Dwi'n pethau fel, dwi'n printio, dwi dal yn printio album lluniau, so dwi'n tynnu lluniau gyd ar Bryn a'i notebooks. Mae gen Bryn gymaint o fel bullet journal fel aesthetic neis iawn. Maen nhw'n daclus a mae gen fo journals yn llythrenol hefo smotiau anyn nhw. Maen nhw mor neis. Na, Bryn, mae'r video signal yn llawer hi wael i fi ddarllen dy sgwennu di. Maen nhw hyd yn oed yn glyd o lluniau fewn efo nhw trachwch. Maen nhw'n hyfryd. Dwi wedi cychwyn un arall. Dwi wedi cael un ers 2017 a dwi newydd cychwyn. Dwi'n mynd licio journaling. Mae o'n neud fi teimlo mor hynna'n ymwybodol. Fel, chos y pobl fel ar y dechrau'r lockdown oedden nhw fel, dylech chi really fod yn fel sgwennu lawr eich profiadau chi rwan a ti'n meddwl, fyddwch chi eisiau edrych nôl arnyn nhw ac o'n i fel, not being funny like, so oes na rhyw adeg o fy mywyd nad ydw i eisiau edrych nôl arno fo a cofio exactly sut o'n i'n teimlo. Wedi rhoi trwsus ymlaen heddiw. Mae o'n syndod brain chos ges i trani cael therapy ddaru yr person cyngori fi cadw journal a beth i'n deud oedd yn diwad bob un tamad ysgrifennu mewn gwyrdd y pethau da sydd wedi digwydd heddiw. Gret, gwych o syniad, ffantastig. Sgwennu fel awr, syniad ydy wedyn ti'n flicio trwyddo fo wedyn yn ytrach na gweld dyn neu glas yn fyrrach ti'n bod yn sgwennu mewn, ti'n gweld rhestra o bethau mewn gwyrdd a ti'n deud ffantastig, dydy'r byd ddim yn shit. Ond y problem fi ydy, dwi wedi bod yn trio wneud hynna yn ddiweddar, a'r un pethau sydd mewn gwyrdd ydy, wedi codi o'r gwely, wedi gallu neud coffi, wedi cael cawod, a hyn ydy'r unig pethau sydd mewn gwyrdd. So, Crate o gwrw wedi cyrraedd, So, yeah. Hwna, 100%. Mae o mor werthfawr, a dwi'n gallu... Ti'n meddwl pan ti'n teimlo, rhywun pethau fel, dwi'n meddwl os da chi'r un peth, na i wrando nôl ar y podlediad, cos dwi actually'n really licio gwrando ar fel y trafodaeth a stuff, cos mae'n rhai pethau dwi'n methu pan da ni'n recordio. Ond mae o fel, mae darllen nhw, unless bod ti'n erudite ac yn sgwennu'n hyfryd ac yn efo llawysgrifen lesh, dwi'n edrych nôl fel mynd, well, fucking sbio llanas, be ffoc dwi'n trio deud fanna? Ti'n meddwl? A wedyn mae fel, gyda llaw, mae'r byd ydi cwmpan ddarnau ddoe, it's fine. Ond mae beth ti'n dweud, dwi'n meddwl, i ryw radda, mae yna angen
fel ti'n dweud, ydi creu rhywbeth fatha special edition, fatha fel ti'n dweud cylchgrawn blynyddol. Oedd cwbl o bobl wedi awgrymu fel, gych chi'n neud fel annual. So ni'n fel, sa hynna'n wir. Ti'n modd, sa rhywbeth fel yna Bryn. Ti'n gwybod mae'r... Ti'n mwyn gwybod os dyn nhw'n mynd i fod ar Comixology neu rhywbeth fel faint o hawdd i gael ar hwnnw? Dwi'n mynd... Ti'n gorau fod o rhyw thing i fod arno fo, ta ti just yn gallu gwerthu dy shit? Dwi'n cedi, ti just yn gallu, mae just yn, ti'n arwyddo fyny ar wefan cip, so y fawn yr urdd. Yr urdd, hashtag achubwch yr urdd. Ond, na i ddim siarad hwnna, cos mae hwnna'n mynd lawr mewn coch yn y journal o fel popeth sy'n digwydd. Mae'r urdd yn lawr y shitter. Wel, da ni'n sgrwd. Anyway, na. Ti jyst yn arwyddo fyny ar wefan cip, a mae hwnna wedyn, mae jyst yn dod i ti. Dwi'n cymryd bod sy'n dod fel PDF i pwy bynnag sy'n isio fo. Achos dyna di thing fi o ran y profiad. Da ni erbyn hyn yn teulu... da ni'n teulu di iPad achos bod i'n goffo mynd nôl i'r gwaith. Ni cael chat am hyn. O'n i'n benthyg iPad o'r gwaith mwyn testio gemau. A genuinely, mae'n greit, mae'n rhan greit o job fi fel, yn goffod chwarae gemau. A mae plant fi'n excellent test subject. Ond wedyn mae'r iPad wedi goffa mynd, a mae fy merch i yn gutted. Achos mae YouTube Kids. She's fel, mae'r sgrin yn tiny ar hen ffôn ti, mam. A ni'n fel, well, sorry, yn fy niwrnod i. Doedd dim YouTube Kids. A ni'n methu gwachod Icing Queen videos. That's right. Dim fel, da ni'n siarad am fel Frozen videos. Da ni'n siarad am The Icing Queen. Sef channel o ddynes yn eisio cacennau. Nice. A mae fy merch 5 oed yn obsessed. Mae hefyd The Icing Artist. A mae hi fel, mae'n trio gweiddi fewn i'r voice recognition. Play Icing Queen! a dyn nhw'n deall. Da ni'n byw yn di. Am fyd. Mae'n oce, gweiddi yn y fi, maen nhw heddiw. So, nesa, Bryn, dwi'n mynd i ddod at ti am Huawe-hei. Mae Huawe-hei wastad wedi dod fyny ar y sioe hefo ni. Os ti eisiau just, lle di roi 10 munud o crynodeb i normals fel fi, sydd ddim 100% yn gwybod amdan. So mae hwn amdan system 5G. Yeah. That's right. 5G system sydd wedi gwneud bawb yn sal. Sydd yn gyfrifol am coronavirus a bod math o beth o. Fuck off. Shit. So, Huawei yn un o'r cwmni telecoms mwy yn y byd. Maen nhw o China. Maen nhw creu beth sydd yn dadleuol i fod yn un o'r systema 5G mwyaf cryfan y byd. Maen nhw wedi datblygu technoleg nhw sy'n ar flaen y ras i datblygu lot o'r technoleg yma. So, mae Brydain wedi bod on ag off efo Huawei yn datblygu ar rwydwaith 5G ers chydig amser ebyn hyn. Mae fel perthynas Tinder gwael tu hwnt. Mae yna ghostio'n digwydd erbyn hyn. So, mae Llywodraeth yn America wedi cael ei redeg gan rhif 45 yn amlwg yn teimlo fel China ydy bai ar bob un peth gwael sy'n digwydd yn y byd. China. I fod yn... Mae China yn sicr yn neud lot o bethau amheus. Mae nhw yn amlwg... A human rights record ddim yn gret, ond mae'n byn ffynnu. Human rights record 45 na Prydain. Not so great. Ond a mae yna sefyllfa yn mynd ymlaen efo TikTok. Mae lot o'r system yma, mae lot o bethau mynd ymlaen. Fair enough. Mae'r stwff sy'n digwydd yn Hong Kong yma chi. Mae lot o bethau mynd ymlaen sydd rydych chi legitimately deud mae Llywodraeth China yn dodgy. Ond eto fel ti'n deud, Brydain, America, da ni gyd yn eitha sal. So, mae America wedi... So, mae Brydain, America, Ffrainc, Zeland Newydd ac Australia yn rhan... Na chi, sorry. Ta Canada yn lle Ffrainc... Mae'n rwydwaith... Canada, ie. Oce, Canada. Yr rhan o rwydwaith sy'n cael ei galw Five Eyes.
So, be di hwn ydi rwydwaith sbio ar communications trwy'r byd i gyd. Mae o'r intelligence network anferthol, a mae o'n neud signals intercept a bob math o bethau trwy'r byd. Wel, mae hwn braidd yn Mission Impossible. So, y sôn ydi y GoldenEye, y sôn amdan y satellite yma chi, cyfeirio at stwff Five Eyes ma nhw yn yr... GoldenEye? Yeah. Ond mae Prydain di prynu'r satellites wrong? Do, wel, ni hynna. So, pa maen nhw'n sôn, pa ma... Dwi jyst eisiau siarad am fel possibly favourite Bond film fi yn y byd i gyd o 1995. Pa ma hi'n sôn amdan transmitters a balli yn Zealand Newydd, mae hi'n sôn amdan cyfeirio at stwff Five Eyes ma hi. Exciting! So, mae Five Eyes wedi bod yn gyfrinach semi-agorad ers degawda. Maen nhw'n neud burgers amazing. So, Beth ti beth sy'n neis? Fries nhw. Chos maen nhw'n ffrio nhw mewn peanut oil hefo'r croen ar. A wedi roed yr spicy... hwnna nhw. Ti'n goffa gofyn amdanyn nhw heb halen, achos otherwise ti'n cael fel instant blood pressure spike, a mae'n really ddrwg. Dwi'n oce fyna. Cajun spice ar diwedd. Anyway. So, mae America wedi roed sanctions ar Huawei ei nadu nhw'n neud lot o stwff mae'n trio neud dros y byd i gyd. A un o'r pethau mae America wedi deud ydy wneith nhw ddim trystio Brydain efo data a mynediad Five Eyes os bod China yn rhannol o creu y rwydwaith 5G. Chys yr stori ydy, a dos am dystiolaeth i bacio hyn i fyny, bod Huawei yn rhan o llywodraeth China, ac os bod yna ryfal, mae gen Huawei drysa cefn mewn i hein i gallu diffodd y rwydweithio yma. I ni beidio mynd i edrych yn dyfnach chi fewn ac mae cwmni fel Huawei wedi actually helpu adeiladu stwff mwy craidd yn y rwydwaith, ond let's not get into that. So, o Brydain wedi bwriadu cwtogi faint o rwydwaith fysa Huawei cael cymeryd rhan mewn, ac nid yn sicr bod nhw ond yn cael rhan o'r stwff ar y ffinia yr rwydwaith a dim i wneud efo'r routing o tu fiewn i'r rwydwaith 5G. Maen nhw rwan wedi, oedd yr wrsos dwytha wedi cyhoeddi bod di stwff 5G Huawei ddim yn cael bod yn rhan o rwydwaith o gwbl, a mae'r rhaid i Huawei, mae'r rhaid i stwff Huawei cael ei dynnu allan erbyn 2027. So, mae hynny, mae 45 hefyd wedi dweud, fi nath ddeud iddyn nhw dynnu fy hwnna allan, nes i pigo fyny'r ffôn i Boris a ddeud iddo fo, tyn y shit yna allan o'r rwydwaith fi, ti'n angen o, diolch yn god, fi ddar i ddeud hynna, dyna'r dylanwad sgynna i yn y byd i gyd. Dwyd, dylanwad dros Boris Johnson, mae'r boi'n newid i fel, di bod i pa ffordd mae'r gwynt o chwthu. Mae gen Dominic Cummings, dylanwad dros... Yeah, so, tangents bach, bydd un o fo failing grailing yn trio mynd ar yr committee na. Rei, mae'n rhaid chi esbonio fi, cos dwi'n gwybod enwau'r bobl ma. Dwi specifically yn cadw fy mhen yn y tywod o ran gwleidyddiaeth achos mae o'n ei fi gyd mor drist. Failing grailing oedd y boi nath neu chwal ar trio redag y reilffyrdd, wedyn nath o trio prynu yr cychod na gen y cwmni o ddim efo cychod. So, everything he touches. Yeah, well, so, y reswm dwi'n dod o hynny fyny ydy, chys ddaren nhw interviewio yr hen speaker John Burko. Wel, eisiau nhw ddoi. Ac oedd nhw gofyn iddo fo beth. So, y stori ydy, oedd nhw eisiau roed, oedd number 10 eisiau roed fo fel pennaeth un o'r Security Committees Parliament. Mae'r committee yma'n
dylanwadol dros ben. Maen nhw'n cael gweld y briefings sydd yn hynod o secret. Maen nhw'n cael neud penderfyniadau ar lot o bethau. Maen nhw'n bwysig dros ben. Y peth ydy, mae'r gyfraith yn dweud y committee sydd yn gorfod ethol yr cadeirydd. Right. O'na shenanigans di bod lle oedd y Tories di gallu rhoi mwy o bobl nhw ar y committees ma, a oedden nhw eisiau rhoi greiling fel pennaeth. So gen y Tories 5 a gen y lleill ochr arall 4, o'na 3 aelod llafur, 1 aelod SNP. So, oedd nhw wedi dweud, gret, mae boes ni in charge, so greiling, gyd i roed dy enw mlaen, briliant. Mae Julian Lewis, dwi'n meddwl, di enw fo? Dim y boi sy'n neud Sgota ar S4C? Na, ci. Ac oedd yn Invictus. Dr Julian Lewis ydi enw fo, a mae o'n... Mae wedi bod yn Parliament ers blynyddoedd, mae o'n gwybod i bethau. Qualified candidate. So, ddari o troi fyny, gath i enw fo i roed ymlaen, so nath o fotio mi hun, a nath y 4 aelod arall fotio mi hun, a ddari o ennill. A wedyn beth oedd hwnna amdan, just mynd yn ôl ar trafidwch. Oh, right. John Bucko on grailing. He is congenitally incapable of seeing a problem without making it very considerably worse. So, wow. Anhygol o fi. Mae hwnna'n swnio fel un o'r plant fi. A beth o'n dweud ydi, skin grailing ddim fath o brofiad na unrhyw wybodaeth ar sut mae pethau yn y byd diogelwch yn gweithio. So mae'r ffaith bod o'n mynd yna, fatha Cummings yn trio roed i ddyn ar y committee na. Mae'r committee di mynd a di dewis aelod i hunan. A mae'r Julian Lewis wedi cael ei gicio allan o'r ceidwadwyr wan, so mae wan yn aelod anibynnol. So mae o'n wan yn... Great. Yeah. Ond anyway, so mae'r rhaid i Brydain wan trio tynnu allan stwff Huawe o rhywbeth 5G erbyn 2027. Mae hwnna'n mynd i fynd yn really dda. Be sy'n diddorol ydy ddo, mae'n a lot o aman. Does am tystiolaeth bod Huawe efo'r dros y cefn ma. Does am tystiolaeth bod nhw yn gallu neud be maen nhw'n neud, a be mae'r pob yn ama bod nhw'n gallu neud. A be oedd yn diddorol ydy, maen nhw'n teimlo na ddim yr ama am y dros y cefn sydd wedi achosi nhw i trio tynnu stwff ma allan, ond yn hytrach y ffaith bod, chys bod America wedi rhoi sanctions ar Huawe, mae i supply chain nhw bach yn buggered. So dyn nhw physically mathu cael y stwff? A creu a gallu adolygu yr chips a balli mewn amser i gallu adeiladu yr rwydwaith. So sgyn Huawei wan i weld ddim y capacity i gallu roed y technoleg yna. So, oherwydd y wahanol am change, mae nhw yn ddibynnol ar technoleg sy'n cael ei greu yn America a prynu'r partia o fyna i reid i fewn yn ei rhwydraeth 5G reid allan yn di. Ond ta hwnna ni ddim yn gwybod. Ond y peth ydy, mae holl ger Huawei 4G a 3G yn aros ni le. Di hynna mae'n mynd i nynlla. Felly mae hynna i gyd... pa wahaniaeth mae'n mynd i wneud am fod... Wel, gallu China cymryd drosodd... Gawn ni edrych yn ôl pam da ni yma yn y flwyddyn 2027 a gweld faint o 5G sydd yma. Mae'r sôn ydy bod nhw... Fydd o'n ganolbarth Cymru? Mae nhw sôn bod mae tynnu'r stwff mae'n gyd allan a mynd i achosi i'r prosiect slipio nôl, so da ni bod yn hirach yn cael rhywbeth 5G. So bydd yr amser flwyddyn ni gallu cael y 5G, da ni'n mlaen i 7G yn y rest o'r byd, achos o'r shit Brexit yma lle, mae Europe wedi cael signals di weirio stret mewn i brains nhw ar yr iPhone 20, a fydda ni fan mynd, dwi'n cael un bar o 4G. Yn Llanilltyd.
Ond fel o'n i'n dweud wrth Bryn gyna, mae Nokia wedi dod allan, mae nhw'n un cwmni, dwi'n meddwl Ericsson yn un arall sydd yn neud 5G meddalwedd a'r caledwedd i redag y rhwydwaith. A mae Nokia wedi dod allan a wedi dweud, peidiwch y poeni, mae holl masts 4G ni yn gallu cael ei uwchraddio i wneud 5G drwy defnyddio meddalwedd newydd ni. Ac mae hynna'n sioc mawr, fatha, wel, sut, mae hyn rhywbeth newydd, oherwydd mae'r hen CEO sydd yn cerdded allan wan wedi deud yn blwmpag y blaen di hyn ddim yn bosib. Ond mae'r boi newydd sydd wedi fewn wedi deud, na, mae hyn yn bosib, nawr ni'n mynd i wneud o. So, gawn ni weld. Show me the money, dwi'n deud. Diddorol ddo. Ac y peth ydy hefyd ydy, faint o technoleg Nokia sgyn ni, ydy ni efo'r versions iawn a bach iawn. I don't know. Mae'n llaws yna. Mae'n llanast mynd i fod ta beth. Reit, da ni, faint ydyn ni, 52 munud fewn, give or take, i'r sioe rwan. Dwi'n mynd i wizio heibio'r newyddion yma i ni fynd yn syth i'r after party. Mae hynny ddigon o hyn. E-scooters ar gael i rentu, dwi'n gwybod, so maen nhw'n fucking bobman, a maen nhw'n wizio heibio fi ar y street, a dwi'n cael boc o ddychdyn. Yn y Cardiff na? Maen nhw'n Bobman yn Grangetown, mae'r teens i gyd yn wizio rownd. Mae teens oedolion, dwi wedi gweld un efo 3 person yna fo blaen. So di'r heddlu ddim yn enforcio y ffaith fod nhw'n illegal? Na. Mae'r fuckers bach yn fast ac yn ddistaw, a ti'n goffa watch it allan amdano nhw pan maen nhw'n croesi ffordd. Yr un un ydi o, a mae pawb yn Grangetown yn benthyg o, neu maen nhw'n ddi, maen nhw'n really gyflym, maen nhw'n wizio rownd. Ond mae well gyda hyn na bod y kids mae'n meddwl bod nhw eisiau prynu ceir. Ond dwi'n siŵr fod na podcast arall yn mynd ymlaen yn Gaerdydd ar y munud yn dweud, yeah, man, you know that girl, she's got this big bike, she's always in the way, like. She's got this massive pickup bike with like all her shopping on it. Ac yn mynd, dwi'n mynd. Dwi wedi cael peak fi ar map my ride ydi... Dwi'n cedi na absolute maximum speed fi ar y bike massive oren ydi 15 km/h. Wow. A hwnna di fi'n mynd, asthma attack. So e-scooters, good thing, hollol illegal, probably really berig, ond sy'n neud i brifo'n Grangetown eto hyd y go ni. Yeah. Nesa, her ffilm fer, da ni eisiau roed o fel neges, oedd fel nodyn, mae Hans wedi cael amser amazing yn cynnal fel Filmfest byr, ffilmiau arswyd, really fe. Dwi ddim wedi cael cyfer ei wylio nhw i gyd, ond mae'r ffaith bod ti'n gallu gwneud hynna mewn lockdown efo just equipment fel random sgyn pawb ar like iMovie neu rhywbeth yn ffantastig. Gwni meddwl bod hwnna'n mwy o hyn, please. Up with that sort of thing. Yeah. Go to the show notes to watch now. Yeah. Diolch yn fawr, yes. Gwrdd cynnyrchydd o'na. Apple Daily News Podcast. Ti eisiau siarad yn really gyflym hwn, a dwi'n mynd i ddeud really gyflym. So mae ar gael just ar Apple Podcasts? Ie, dyna di'r thing. Dwi di... Oedd hwn yn issue nes i godi efo chi diwrnod y blaen fatha. Ydy o'n cyfri fatha podcast os ydy just ar gael yn un lle o dan mewn wal caedig? Wel, mae fel y Spotify Michelle Obama podcast sy'n dod fyny rwan. Am fod, da ni di arfer, mae rhaglenni teledu, ti'n mond yn gallu gwylio certain rhai ar Netflix oherwydd nhw sy'n cynnyrchu nhw, ond mae'r byd podcastio wedi bod yn rhywbeth agored ers y cychwyn, a rwan mae pobl yn dechrau cael o lawr. Spotify yn mynd â Joe Rogan i fewn yn ei walia nhw, a mae gen ti Audible efo'i specials nhw. Wel, maen nhw'n neud Neil Gaiman, audio drama, amazing, o Sandman. Ac dyw a wyr, paint o hir, ydy'r BBC yn mynd i gloen o lawr fewn BBC Sounds? Wel, maen nhw'n licio. Ond, be di remit y BBC ydy i roed pethau allan i bobl? Yeah. I suppose. I fi, maen nhw fod yn fatha, fel ti'n dweud, maen nhw'n sort of episodic, maen nhw'n ar gael ar RSS, hwnna oedd yr ffordd greidol chdi lawr lwytho fod o mynd ar pa bynnag device oedd o ti isio. So, dwi'n meddwl ma wan fel ti'n cael nhw off mewn i'r walia ma, ti'n edio fyny fy rhywbeth gwahanol, a dwi'n meddwl bod ti'n really galw nhw'n podcast yn yr un ffordd. Dwi i ryw raddau meddwl, os ti jyst yn recordio 6 rifin a roed o allan,
Dwi'n meddwl audio drama dwi'n neu audio series, dwi'n ddim yn... Ie, cyfres ydy'n hytrach na. Yn union. So, chos mae'n... Oce. Da ni wedi bod yn mynd am 10 blynedd, da ni wedi rhoi y stwff ma allan. Humble brag! Mae yna bodleidiad, ti'n sôn am stwff Comedy Bang Bang, un o'r ei dwi'n hoffi. Mae nhw wedi bod yn mynd am... Mae nhw'n neud rhifin yr wsos am dros 10 blynedd bellach. Mae gen ti Mark Maron a falle, mae nhw wedi bod yn neud podleidiad ers blynedd. Mae gen ti This Week in Tech, mae nhw wedi bod yn neud pethau. Mae hynna yn sioia sydd yn yr hen draddodiad y podleidiadau, lle mae cael nhw off yn neud nhw'n audio productions, mae nhw'n cyfresu, mae nhw'n mwyn line audiobook. Be dwi'n meddwl mae Apple yn gweld efo hyn, dwi wedi gweld yn byd tebyg gyn Google, Microsoft, yn byd eto, ond be maen nhw weld yn neud ydy fod maen nhw, yr un diwrnod nath nhw lawnsio hyn i podcast Daily News nhw, nath nhw lawnsio read aloud long reads yn News Plus. So, os ti'n subscribio i News Plus yn y News app, mae na certain stories sydd wedi cael ei ddarllen allan gyn actorion iddo chdi. So, ti'n gallu gwrando ar y stories hir ma, ac ti'n gallu, fatha wyt ti efo Kindle, ti'n gallu gwrando ar audiobook, a wedyn ti'n gallu neidio nôl i fewn i'r un lle a darllen o, a wedyn neidio nôl a gwrando ar audio. Mae'r un peth efo'r stories yma News Plus. So, mae'r actual podcast yma'r gael yn y News app, ag mae'r gael yn y podcast app. Dwi'n gweld o fwy fatha fod nhw yn trio cael mwy o bobl i ddod i fewn i'w news ecosystem nhw, a talu amdan hwnnw mewn ffordd, mae fatha ffordd nhw o trio gwerthu hwnnw. So, mae fatha stwff maen nhw'n neud efo Apple TV, dydy, mae gyn nhw'r arian, maen nhw'n gallu neud collad wan ar cael pobl i transgrifio a talu fyny am y gwasanaeth, a fel maen nhw'n datblygu y bes, maen nhw wedyn yn gallu trosi hwnna wedyn i fod yn rhywbeth sydd yn neud arian iddyn nhw. Mae yna drafferthion, dwi'n meddwl, i ryw radda efo lle ti'n endio fyny mewn wedyn os ti di'r platform cyhoeddi a'r cwmni sydd yn neud y cynnwys. Os mae Tim Cook yn cael ei arestio fori am embezzlement masif, ydyn nhw'n mynd i reportio fo ar y newyddion yna? Lle mae ethics nhw? Oedd hwnna'n rhywbeth o'n i really di dechrau ama, haif i ddweud. Faint o fysad mewn faint o pays fedri di gael, dyna di'r thing de. Pryd ydi digon? Dyn ni ddim, mae dros y blynyddoedd yn neud y sioe yma, dyn ni wedi symud o fel bron o bod asesur tech i fod ti'n goffod meddwl amdano massive fel business implications o'r stwff mae gyd. Hei, dyn ni wedi siarad am Facebook yn bennod yma. Nice one! Mae Facebook ddim yn disgyn off y thing. Mae nhw yn y newyddion, ond am y rhesymau wrong dal i fod, ond gai wneud un shout-out type of thing, de? Yeah. Dwi'n cofio os nath ni sôn tro dwytha fod mae Android 11 yn dod allan. Mae o in beta ar y funud, fel mae iOS 14 allan in beta. Ond, oherwydd dwi wedi bod yn y swyddfa ers hir, a dwi'n efo beth enw'r tablet bach Android na oedden nhw'n neud, yr un 7-inch, dwi'n efo hwnnw i chwarae gwmpas efo, hwnnw sydd o'n i'n dod i arfer efo beth sydd yn newydd o'r Android a balli. Os mae yna rwy'n arallan yna sy'n gwrando ac efo Android ffôn yn istan i dror nhw yn neud un byd ac sydd yn gallu cael ei ddiweddaru i'r diweddara na i brynu fo am pris, whatever, just i fi cael chi chwarae o gwmpas. A mae Bryn yn pwyntio at gwyneb i hun. What's he got in the box? Pixel. What's in a box? Dwi'n meddwl gen i Pixel 2. What's in a box? Mae Pixel 2 yn mynd i gael yr update. Di Pixel greiddiol ddim yn mynd i gael yr update. Wel, Pixel 2 XL, dwi'n meddwl sgynna i, na i checio, ond, ie. Dwi'n cofio dyddiau Android, lle oedd ti'n gorau basically dibynnu ar whim career ti, os o ti'n cael update neu beidio. Wel, so oedd wahanol i'r Pixel, chys oedd hynna yn cael ei diweddaru. Hwna dod syth o Google, ie. Oce.
dwi'n licio hwnna fel Iestyn yn iwsio i massive internet presence i drio gael free stuff gan bobl. Ie, na ddim free stuff, na i dalu amdano. Y peth ydy, dwi'n licio meddwl fy hun, am fod dwi yn defnyddio Windows bob hyn a hyn a falle, a rwan dwi'n chwarae gwmpas efo Chrome OS hefyd. Dwi'n licio gallu chwarae gwmpas efo'r stwff i gyd. So dwi ddim yn dod at efo o hollol un ongl fod na dyna di'r prif thing dwi'n defnyddio. Tiedd. Dwi jyst eisiau yn really gyflym siarad amdan. So, dydw i ddim really wedi bod massively fewn i fel gaming community Cymru. Dwi wedi gwybod nes i sôn pen y diwetha amdan chwaraeon Cymru. A fi dwi'n mynd nôl fewn i, a mae'n fi dwi'n mynd i actually bach mwy rwan, achos mae gen i fel gamer bach, a dwi'n trio gadledd efo tyfu fyny fewn i fel good gamer, mwyn defeat the system from the inside. So dwi rwan yn fel, di mynd head first fewn i fel, cool games. A nethna update dod ar Nintendo Life, sef fel, bod Wales Interactive yn creu game i'r Switch, a ni really di cynhyrfu. So game ar gyfer y Switch, achos maen nhw wedi creu game ar Steam o'r enw The Maid of Scare, a hwnna fel lot o fel hen hanesion Cymraeg y stwff. So lot o fel cerddoriaeth Cymraeg. So mae'n really ddorol. Dwi heb chwarae fo achos, dylch chi bod, mae'r equipment yn tini yn shockingly wael. So maen nhw wedi creu game ar gyfer Switch, sy'n mynd i ddall Cymru, o'r enw Gamer Girl. Mae o bach yn random, fel y game lle wyt ti, mae o fel pick your own adventure math o game, lle wyt ti'n dewis, wyt ti'n goffa bod, wyt ti'n fel social media manager i Twitch streamer benywaidd, a maen nhw yn cael lot o abuse ar-lein, what a surprise, ac wyt ti wedyn... Merch yn cael abuse ar-lein, ti hynna beth yn digwydd? Twitch streamer, This isn't lady. 2019, Sioned. Mae hwnna i gyd heibio. Mae hwnna i gyd drosodd. Mae'n great. Mae'r response i'r tweets yn hilarious. Mae'n fel, why would I want to play this fucking game? I don't want to be like hanging around with my waifu. Shit fel na. So ni'n mynd, so mae hyd yn oed y tweets amdan y game yma yn cael shit gan teenagers. So ni bach amazing, yeah. So basically, ond mae'n deud, mae fel first person lle ti'n gorau, mae'n rhoi ti fel gamer yn y position i derbyn, i roi ti yn safle fel y merch ma sy'n just eisiau chwarae gemau, a ti yna i helpu hi i fel just gallu neu hynna a bod yn Twitch streamer. So dwi'n gwybod, just am graphics, mae'n gyd yn edrych o bod am sort of video-based, a wedyn rwy ti'n... Mae'r fideos yn chwarae allan wrth i ti dewis dy stori. It's so coming to Switch this September. Mae stuff o Wales Interactive yn neud, y mwyaf dwi'n mynd fewn i stuff nhw, yn edrych yn greu, ond dwi heb chwarae stuff nhw. Mae just fel, dwi'n gwybod, mae'n rhywbeth dwi eisiau mynd fewn i, ond ni'n meddwl, ni'n highlightio fo fan hyn, achos mae'na gymaint o fel cymdeithas gaming Cymraeg really ddiddorol yn tyfu. Gen ti fel clwb yn chwarae, drawn Caerphilly, maen nhw'n neud loads. Mae gen ti fel, sôn am Caerphilly, The Maestro, Gav Murphy, Mr RKG, mae o'n massive yn fel YouTuber, gamer, sgwennu i IGN, darlledu y stwff, a really gefnogol am stuff Cymraeg. A dwi'n really intrigued i weld beth sy'n digwydd, os o'n i'n licio dechrau do fewn i chwarae stuff, ond I swear to God, rhwng gwrando ar fy podcast sy'n gyd a darllen y llyfr Bethan Gwanas diweddara, physically in my hand, dwi just, mae'r dedication sydd i roed fewn i chwarae a complete your game yn beyond dwi ar hyn o bryd. Dwi'n eitha hyderus fyddai fel un o'r bobl sydd i retairio na, fydd actually wedyn yn gallu... Fyddai'n fel silver gamer. Edrych ymlaen at y diwrnod. Nain, pam ti chwarae games o 2020? Fydda ni'n Twitch streamers fydd pawb wrth i bod efo ni ar adeg, fydda ni'n vintage gaming fydda'n. Oh my god, yeah. Gam hwn mor old school ma, na fi'n edrych ar y quality of graphics. Mo fel, da ni'n licio gwachod Nines a Tides yn chwarae Pong as we speak. So mae'r comments ar y stori mae'r Nintendo Life yn hilarious.
Oh, yeah. Okay, so maen nhw just yn fel, I'm a mod for my friend's Twitch stream. I can't see the appeal of like having to play and just like read abuse. There's not actually real abuse. There is like a game abuse. So fel, ond maen nhw yn rhoi allan fel thriller, fel chilling thriller ydy'r disgrifiad. So fel, mae'n debyg iawn yw stuff made of scare nhw. Ferch o'r scare. Dwi wedi gweld game eitha tebyg ar yr iPad hefyd. Dwi wedi brynu fo, ond eto, wedi cael chance i chwarae fo, mae'n cofio enw fo, ond mae interview tapes o rwy'n sydd mewn swyddfa heddlu ydi o, ac maen nhw'n trio gweithio allan pwy sydd wedi lladd y person yma, a'r unig beth gen ti fynd ar ydy'r tapia yr interview, so ti'n gorfod gweithio'r ffordd trwy'r interviews i gweithio fo allan. Mae hwnna'n briliant, achos mae Ala fi'n chwarae ar hyn o bryd, ni pretty much, mae di cymryd blwyddyn i ni fynd trwyddo fo rhwng pob beth, ond fel, ti'n cofio nes ni deud, o'n i di prynu fel tabletop game o'r enw Detective, a mae hwnna'n really debyg. Ond ti'n meddwl, bys fel castio rhywbeth fel y game yna i teli ti, mawr ti, yn neud, ti'n meddwl, noson, sy'n good, fel gaming noson wedyn yn bysa. Yeah. Fel mae'r collaborative... Bra, ti'n meddwl beth fysa'n greit, cael stuff o'na, fel da ni wedi bod yn neud rwan dros y lockdown a stuff. Just cael collaborative. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n ni'n really licio ffindio. Achos, eth pawb fewn ni fel house party app, eth pawb yn obsessed efo fo'n wythnos, wedyn sylweddoli bod o'n massively dodgy o ran privacy, so dod off efo. Ond fel, mwy o fel stuff o... Meddwl, sy'n ni gyd yn gallu Twitch streamer. I'd love it. Fel... Ond mae'r Nintendo fel chwarae dros distance yn... Dwi'n ffindio fo'n really wild. Dwi'n ffindio fo'n eitha rubbish, actually. Fel y Nintendo, pan ti'n prynu Nintendo Online subscription, fe talu fel 20 pence am y flwyddyn. A ti'n meddwl yn gallu chwarae fel enghraifft efo Mario Party. Fy ngobaith i oedd gallu chwarae massive game o Mario Party, fel hefo'r teulu i gyd, fel cael pawb sy'n efo copi yn fel chwarae fel. Na, ti'n gallu chwarae fel 4 minigame. Ie, dylen nhw di wneud update i hwnna ar gyfer os nhw di gweld ti. So, di bod yn gret. Anyway, dwi di malu popstig on rwan. Oes gennych chi newyddion call? Da chi eisiau popio fewn, neu da ni'n barod i fynd? O'r beth o'n i am sôn am blue tick again. Oh, yeah. Ar Twitter. Go. So, just dros y dyddiad dwytha, o'na posts odd yn dechrau dod gan lot o cyfrifon blue tick mawr. Bill Gates, Jeff Bezos a balli, i gyd yn dweud bod wedi penderfynu rhoi pres yn ôl i'r cymuned, a'r unig peth oedd ti gorau wneud oedd gyrru pres i'r Bitcoin adres canlynol, a fysa nhw'n gyrru dwywaith y pres yn ôl. So, oedd hyn yn mynd am ryw... Ond oedd hyn yn digwydd dros toman y gyfrifon tic glas, gan cynnwys tic glas Apple. A hwnna oedd yr unig tweet oedd nhw rioed i roed allan oedd y tweet hwnna. Well, anyway, so oedd yna rhywbeth dodgy wedi mynd ymlaen. Mae'n troi allan beth wedi digwydd oedd o'na ymysodiad di bod ar un o tools mewnol Twitter. Cyffroes. So, chys ar y raddfa yna, mae bron amhosib i ystyried na bod cyfrifon y balli wedi cael ei dorri mewn i. Chys peth ydy, cyfrifon mor bwysig y hynna, dim just cyfrinair fydd o rhywbeth arall, fydd na ail factor, fydd na bod math o beth yn mynd ymlaen. Mae'n troi allan o screenshots sydd wedi bod yn mynd o gwmpas y we, bod hackers wedi cael mewn i un o'r tools mewnol sydd yn gadael i admins Twitter reoli yr cyfrifon yma, a nhw wedi gallu ailosod ac mewn gofnodi fel y pobl yma a wneud y posts. Yn amlwg mae Twitter wedi cael lot o helynt oherwydd hyn, achos yn anffodus mae nhw efo dylanwad mawr ar sgwrs gyhoeddus sy'n mynd ymlaen ohoni hi, ac hefyd yn amlwg mae'r election yn dod i fyny yn America mewn chydig o fisoedd. So mae nhw mae'r FBI
mewn yna yn edrych ar beth sy'n mynd ymlaen. Dwi'n eithaf Secret Service hefyd sydd yn America sydd yn edrych mewn i computer crime a balli, so yn amlwg maen nhw yna. Mae'r Llywodraeth America a dros y byd i gyd wedi dweud i Twitter, ei, beth sy'n mynd ymlaen? What's all this? What's all this shit? What's all this? Get here, answer some fucking questions. So, maen nhw mynd i cael amser calad dros y mis nesa'n trio esbonio sut yn union ddaru tŵl mor bwysig cael ei torri mewn i. So, yeah. Mae hwnna yn swnio gyffredin. Actually, mae hwnna'n swnio fel good plot allan o Black Hat, un o ffilms. Dwi ddim yn ni. Oh boy. Oh boy. Reit, diolch yn fawr, boys. Dyna ni y callter, y cyfrineb, fel petai. Dros ben ar ben, warefs, a am y mis yma. Mi welwn i chi ochr arall, y jingle bach byr yma, a welwn i chi am yr after party. Croeso i'n ynys bach Animal Crossing hyfryd ni. Yn llawn afalau, ceirios, mor adran. Ac IPAs. Hey! So, yes, nes i actually cyrraedd ti yn yr agenda? O'n i'n yfad gin and tonic, don? Cripes, I that gentalog. Okay, dwi just... Mae'n sioe fel na, kids. Hey, mae'n sioe fel na. Mae Sioned wedi bod trwy mwy o'r gin a mae hi'n... Wel, dwi wedi gorffen, o'na good 60 mil o'r gin Corus ar ôl. So dwi wedi hwnna. A wan dwi'n ôl ar gin Caerphilly sydd yn rank. Welis i lun cynt o ryw glasiad o wyn coch hefyd, Sioned. O do, oedd hwnna amser super, achos, oh my god, so oedd... Mae'r parc sy'n gyd ar gau, so mae'r plant sy'n gyd yn flin. So ethon ni sefyll yn y parc, ond wrth gwrs, ti'n cael mynd fewn i y parc. So oedd pawb sy'n Iestyn a gwyddau, pam bod ni'n cael mynd i'r parc? Mae'r plant yna fewn yn y parc ac yn i fel, achos bod ni'n mynd i weld nain y tain mewn wythnos. Da ni ddim yn mynd i rhedeg y risg o fynd i'r parc pan mae'na signs massive yn deud, peidwch yn mynd i'r parc. O mae'n ffain, o'n i wsio hylif hydol. Dwi'n mynd cael neud am hylif hydol. Gawn ni just fynd, da ni'n mynd adre. So nes i adre. Hylif hydol, alcohol handgel. Wrth gwrs. Hylif hydol, mae'n iwsio yn yr ysgol hefo nhw. Mae'n fel, okay, mae'n sweet. Nyn ni ddefnyddio hwnna adre. So wedyn nes i adre, wedyn oedd pam yn really flin. So nes i, gwachwch Pokemon, mae mam yn mynd i neud super i chi. So nes i wneud extra special crumble mwy ar dion oedden ni di hel ar y ffordd adre a meatballs a spaghetti. Ond oedd angen gwyn coch yn y sos ar gyfer y meatballs a spaghetti. So mi agores i botol o wyn coch a mae ges i glas o wyn coch a wedyn nes i ddim enjoyo fo. Yes. A wan dwi just felt, dwi'n just mynd i efo gin, dwi'n cael llai o hangover efo hwnna. Drink responsibly, kids. Ti'n teimlo well di cael hynna allan? Do, dwi'n mor sori. Ti'n mo be, gwch chi wrando nôl ar intro'r rhaglen ma, o'n i'n deud just cyn i gychwyn y cordio, o'n i fel, mae'n manic lockdown energy yma eto, dwi'n panic i gyd, a mae 6 wsos arall a hyn yn mynd i fi'n bonkers. Ond dio ddim, na, dwi'n rili ddiolchgar am beth gen ni, mae fi iechyd meddwl yn good, dwi'n yfed, yn gymhedrol, dwi'n lwcus iawn, dydy o ddim broblem. Os da chi'n teimlo bod yfed wedi mynd yn ormod i chi dros y lockdown, mae yna wastad help i gael, Samaritans, AA, mae nhw yna i helpu chi. Neu just friend. Lot o bobl i stopio smocio, ddo. Ti'n gweld yna? I mean, achos bod ti socially ddim just yn hangio rownd ffrindiau ti'n smocio, I suppose. Be oedd mae hwnna'n hollol ddi. Dwi'n siŵr beth yw'r prif reswm, ond fod dwi'n probably ddim yn licio mynd allan i'r argefn neu i smocio. Hefyd eich bod nhw'n smocio pan maen nhw'n yn y gwaith yma lle. Social fel. A wedyn, fel maen nhw adra, mae'r plant yna, dyn nhw'n eisiau smocio gwmpas y plant. Mae hwnna yn, ti'n mo be, valid point.
Valid point, Bryn. Dwi'n ymwybodol bod ni'n very boozy-centric kind of podcast. Ond just achos o hwn di social ni. Ond dydyn ni ddim yn yfad lot fel arall, meddwl. Na, dim loads. Ond y wythnos yma, mae wedi bod yn mymryn bob nos ers y Podcast Awards, oherwydd nath y Podcast Awards digwyn, a wedyn oedd hi'n ben blwydd Eve, a wedyn oedd hi'n ben blwydd, a wedyn oedd hi'n boxing pen blwydd. Ben blwydd. A wedyn mae fel, dwi'n mynd gwybod pa ddwrnod yr wythnos ydy hi. Pryd dwi'n mynd nôl i gwaith. Oedd hi'n hympted i Michar, wedyn, oedd hi ar fin fod... Oedd hi'n podcast Eve. A wedyn o Jupiter Ascending neithiwr, so o'n i'n gorfod efo hwnnw. Oedd hwn yn Jupiter Ascending neu'n Stupider Ascending? Oh my god. Well, hang on, gen i siarad efo Podcast Awards cyn mynd i... Sorry. Bryn, oedd ti di wneud dyflu segue? Nôl i'r noson gynta o yfad. So... Noson gynta. Mi oedd gethyn y podcast Awards. So... Da ni efo clip. Lafte. Da ni efo clip, dydan. Yes, run the clip. Hello. Lovely to be here. This is Rod Gilbert and Sian Harris from the Froth podcast, a brand new podcast. Check it out. Lovely evening here in Wales. A beautiful evening here in Wales. Beautiful. I hope you're enjoying the sun wherever you are. Do you want to read the nominations for Best Welsh Language Podcast, Sian? Yes, the nominees are Dwywaith Un Ymenydd, Ellis James, produced by Alpha for BBC Cymru. Siarad Sex, Astyd for BBC Cymru. And Haclediad, Bryn Salisbury, Iestyn Lloyd, Sioned Mills. Congratulations to those three. We're looking for best podcast in the Welsh language. That's, Look at the envelope. Envelope's a bit floppy there. Envelope's gone. But on to the winners. Okay. The Bronze Award goes to Siarad Sex. Congratulations. The Silver goes to Haclediad. Woo! And for the Gold... The judges felt the host was completely at ease and warm whilst interviewing the guests, who were interesting and insightful. I think I was one of them. The subject matter is something that anyone who speaks Welsh can relate to. The winner is... The winner is your best friend. It had nothing to do with me. I have nothing to do with it. Unbelievable. Dwywaith Un Ymenydd. Congratulations, Ellis James and Alpha Productions. Congratulations. Enjoy the rest of the evening. Thanks very much. Back to the studio. Waw, o hwnna'n ipyn o glip. Dyma'r tro cynta. So, da ni wedi cael feedback yn dweud, oce, dewch chi wneud beth chi'n neud, byddwch yn greadigol. Fel, shit, felly ni'n rhaid fel inserts o stuff in. I fod yn deg, mae hwnna'n neud synwyr bod ni newid neud hynna, bod ni roed y clip i mewn, chos bydd accent is... Oedd hwnna mor glyfar, da iawn, Mr. Synwyr yn cyd-destyn. Ie. Ges i'n mynhalu i wneud o. Dwi'n siŵr gath y BBC dalu i wneud o efo'r podlediad eraill. Ond eto, llongyfrychiadau i Ellis James am ennill. Mae Iestyn a fi mynd i fod yn neud bitter bits wan am feddweddill y sioe. Fel... Ond na, oedd ipyn o hwyl ddo. Na, mae'n gret. Mae'n gret bod na bobl sydd yn actually neud o fel actual job. Yn actually neud o, actually go iawn, a wedyn ddothon ni'n ail. Mae'n fucking insane. Yeah. I mean... Mae'n ipyn o hwyl. Da ni bod yn neud hyn ers... Just yn cofio nôl i pam dechreuon ni. Dwi'n meddwl na just yn ni oedd yn neud ar BBC, dwi'n meddwl. Metastunch. I love it. O ia, ni oedd hwnna hefyd, so hwnna... So hwnna fel 11 mlynedd yn ôl? So... God, mae'r dyddi yna teimlo'n really weird. Dwi'n mynd cofio, achos bod o fel pre-phones neis, efo cameras dechrau, a plant. Dwi'n actually cofio, dwi'n mynd cofio unrhyw beth rhwng tua 2005 a 2012. Mae hwnna i gyd, achos... Oedd o kind of fel, o'n i'n really'n tynnu lluniau ar ffôn fi, ond o'n i'n really'n tynnu lluniau ar fel 35mm throwaway cams chwaith. Oedd yn y gap na doedd. O, pethau drwg ti'n gallu neud, a sy'n neb yn cofio amdano nhw, cos ti ddim ar Facebook. Na, oedd y Podcast Awards yn greit, oedd yn brofiad amazing, a mae gennau dal yr cyn confetti cannon na. Ia, da ni heb di tanio hwnna eto. Da ni'n disgwyl. Gen ti pen blwydd? Bas ti'n tanio confetti cannon ti ar dy ben blwydd? Wel, oedden ni'n gwylio Lego Movie 2 ac oedd o ddim yn aros. Come on. Dwi efo syniad, be am ni safio fo tan yn awesome. yr pen blwydd ni 10.
O, ie. Ie, mae gen ni hwnnw i ddod. Mae planiad yn mynd i chwal pyn bach fel hwnnw, do? Do. O, the live show. Y live show yn yr O2. God, oedd un o'r podcasts, rei, Shagged, Married, Avoid, which o'n i roed wedi clywed amdano blaen, ond supposedly mo'n massive hefo fel y fucking Gratiamams. Mae o'n, Jesus Christ, oedd i fans nhw'n obsessive ar yr YouTube stream. Mae gennyn nhw, I swear to God, beth ydys ti est? Faint o 5-star reviews o gennyn nhw? 20,000. Dros 20,000. Ac oedd nhw wedi gwerthu allan arena to. Ie. Podcast gyntaf i wneud yna, dwi'n meddwl, falle. Mae rhywbeth yn mae o ar be di'r rhaglen Dawnsio ar BBC? Dancing with the Stars? Dwch i dwnsio. Dere dansod y fi. Strictly. Ie, mae o ar Strictly, dydi. Dere dansod y fi. So, you know, a dwi'n gwybod lle o'n dod cyn hynna. Ond eich yna professional dancer ydi o, dwi'n siŵr. Ond dwi'n meddwl, nes i gwrando ar blas o'i podcast nhw, lle mae o'n, just nhw yn siarad am bywyd ydi o, nhw fod yn riant in this day and age type of thing, ac fod yn, maen nhw just yn really honest efo'i gilydd ac yn siarad shit fatha da ni'n neud, ond, fedra i ddallt yr apel. Mae fel snesa ddo, mae fel soap yn dydio. Yeah. Mae fel YouTubers na sydd yn neud fel YouTubio fel bywyd nhw fel cwpl. Mae union un diforsio ar YouTube. Vlog YouTube, just fod nhw'n eistedd flaen microphone am noson o'r wythnos yn siarad shit efo glas o wyn. Tebyg, iawn. Mae'r Hangout podcasts ma'n gret. Dwi'n mynd cedi fod... oedd nhw bach yn fel next level, a pam nathon nhw ddim ennill gwobr, ethi fans nhw nuts ar y live stream, oedd o'n really funny. Oedd nhw cyhyddo'r awards am bod yn London-centric. Oedd ni just fel, yeah. Na, oedd o'n lyflu. Oedd... Ond mi oedd Iestyn neud good point, ddo, o fel, o'n i ddylse fod... Achos mae yna section ar gyfer fel radio podcasts, a wedyn yna section, yna fel cysylltiaeth oedd just ar gyfer radio podcasts, a wedyn yna gen ti section ar gyfer fel business podcasts. Ond oedd y stwff BBC i gyd yn dod o dan, fel, oedd nhw ddim i gyd yn dod o dan radio podcasts. Ond ydy hwnna achos bod nhw just ar y BBC Sounds app? A bod nhw ddim yn cael ei darlledu? Bod nhw ddim yn cael ei darlledu. Dyna mwyn y byd, dwi'n meddwl. Mae o'n gwestiwn diddorol rhwng cynhyrchwyr anibynnol ar pobl sy'n dŵad o'r cwmni mawr fel y BBC a balli. Mae hein yn bobl sydd yn broffesiynol yn cynhyrchu sioe ar radio. Mae'r offer a balli yna gyn nhw. Lle mae'n rei eraill sydd wedi datblygu dros amser gan cynhyrchwyr llai sydd wedi adeiladu fanbase i fyny. Ding, ding. Ond dyna sydd am, dyna fod oherwydd mae gen ti'r yr un pobl yn gallu cystadlu o fewn yr un maes, pobl sydd efo pres mawr tu ôl iddyn nhw, a pobl sydd just efo microphone yn recordio yn ei stafell sbar. Absolutely caru pods. A cwestiwn ydy, dyn nhw'n cael yr un beth yw'r gair? Ydyn nhw'n cael ei... Ydy'r judges yn edrych arnyn nhw yn yr un ffordd. Hynna ydy'r cwestiwn efo lot o'n nhw. Dwi'n teimlo fel, mae'r judges yn fans podcasts fel dyn ni. Dwi'n gwrando ar stuff BBC, dwi'n gwrando ar stuff Maximum Fun, dwi'n gwrando ar stuff sydd wedi gwneud mewn trailer yn ganol nynlle. Actually, garage di hon, ond ti'n meddwl bryd. Reit, dwi newydd trio cymryd sip o canwyll ni. So... Just am rei shout-out o sydyn, just cyn i ni symud ymlaen, y pod.cymru efo... Oh my god, ti'n hollol iawn, Bryn. Rester anhygol o podlediadau Cymraeg. Aled o Mr. Y Pod Cymru, oedd wedi siarad efo'r British Podcast Awards, wedi cael y categori iaith Cymraeg. Dwi'n rili gobeithio fydd na gymaint mwy o'na chi fancy trio fo blwyddyn nesaf. Absolute, cant y cant, brilliant, gwaith ar ben. A peth hefyd ydy... Allai ddim hyd yn oed. A mae'n rhoi nerth i'r sôn wedyn bod ni cael categori penodol bob blwyddyn
os mae yna bobl yn creu cynnwys o safon. Ac yn trio amdano fo. Trio. Mwy o bobl i drio. Mwy o bobl. Ie. Mwy o bobl. Da ni eisiau rhoi chance i bobl eraill, does? Reit. Na, os o gai, tra dyn ni'n dweud mwy o bobl, gai just argymell rhifyn diweddara'r random, nes i wir fwynhau. Wir fwynhau. Efo Beth Angen. Neu ti cornel a... Ie, oedd o wych. Oedd ni'n really mwynhau. Oedd nhw just yn bitcho amdan be oedd yn mynd ymlaen a sefyllfa bob dim ac just dim yn dal yn ôl. Just oedd lay in, go on, give it hell. Cos ti'n gallu. A hefyd, the sign loads gwell, da iawn. Oedd y mics yn gred. You're the perfect hunting machine. Fearless. Relentless. You've been searching for one thing your whole life. And she's down there. Make sure this is the right one. It's her. Good. Kill her. Who are you? I'm here to help you. It can be difficult for people from underdeveloped worlds to hear that their planet is not the only inhabited planet. Your Majesty, Kane was the best soldier I ever went into battle with. If she's what you say she is, we're not getting off this planet without a fight. Your Earth is a very small part of a very large industry. I feel I have you at somewhat of a disadvantage. Is that because you kidnapped me? Some lives will always matter more than others. Reit, y ffilm di ddim, dyma'r unig reswm da chi'n meddwl. Dwi'n siŵr bod lot o bobl wedi jumpio straight mewn. Hwna'n Pineapple Express arall? Na, mae hi'n Pump Up the Jam hefyd gan Tiny Rebel. Gen i deimlad falle bod... na, Pump Up the Volume, sorry. At Dyfgu ar Twitter wedi messejo, a ddi wedi gweld rhywbeth bod ti wedi tagio fi mewn rhyw llun ar Instagram hefo fel rhain yn y cefndir, ac oedd hi'n super argymell Pump Up the Jam fel good drink. Jupiter Ascending. Wante. Gadewch i ni fynd yn ôl yr hanes. Dwi'n mynd i fewn i hwn heb nodiadau, oce? So, mae'r Wachowskis... O'n i'n rhy brysur yn y fad. Mae'r Wachowskis yn enwog am basically gweddnewid cinema. Un ffilm. Dwi ddim yn deud hwnna. Dwi ddim yn deud hwn ar chwarae bach bod y Matrix, neu The Matrix os hoffech chi, wedi newid cinema, wedi hitio. Mae o'n ffilm, mae yna podlediadau lu. So dwi wedi bod yn gwrando ar y podlediadau Blank Check a Can't Get Enough of Keanu. Sef dau podcast dwi'n gwrando arnyn nhw, a maen nhw'n ridiculous, ond maen nhw just yn fel nerdy boys gwyn yn ei geiniau yn siarad amdan Keanu Reeves a just ffilms yn gyffredinol. A mae'r episodes ar y Matrix yn brilliant, cos maen nhw'n agor dylygu i just faint o effaith gath y ffilm a faint o knife edge ydy y Matrix ar ben i hynna'n gallai pob agwedd o'r Matrix fod yn ffwc o corny, gallai fod yn really awkward a cheesy, a mae pob dewis maen nhw'n gwneud yn 1999 yn dod lawr yr ochr cool, popeth yn fucking cool, a mae raves cool, a mae'n like grunge, a mae gen nhw dreads, a mae'n cool, a mae'n black coat mawr di, a mae'n fucking kung fu. Fi'n gwybod kung fu. A wedyn, yn gwachio Jupiter Ascending, 15 mlynedd yn ddiweddarach, ti'n teimlo fod yr ochr llafn yna i gyd wedi dod drosodd ar yr awkward, weird, baffling, ddim yn cool, cheesy ochr o'r gyllell. Achos mae Jupiter Ascending yn ffilm
sydd hefo y llinell, are those rocket boots? Neu, I love dogs. I love dogs. I love dogs. A beth sy'n waith ydy, mae Sioned yn rhaid y llinell allan o'r cyd-destun. A hyn oed yn y cyd-destun, ddim gwell. No. Mae nhw'n, Bryn, o'n i'n gweld o ti wedi gwneud lot o nediadau. Be dwi'n teimlo, Jupiter Ascending, mae o'r tu allan, o edrych ar y plot y pethau, mae'n ffilm really ddiddorol. Mae amdan human harvesting. Mae o amdan lot o themau oedd yn y Matrix. A gan bod o'n dod gan ddau filmmaker trans, mae identities a pwy wyt ti go iawn yn dod allan lot yn efo, ac oedd ni'n ffindio hwnna'n really ddiddorol. Ond yn anffodus, mae bob beth arall, mae'r ffilm yma mor just bafflingly wild. So, mae'n teimlo fi oedd y cwent yn dolyg. Cer amdani, Bryn. Take me there, Bryn. So, cwent yn dolyg, ti'n gorau bod yn ofalus iawn lle ti'n rhoi addurniadau bach, ti'n gorau wneud yn siŵr bod yr cydbwysedd iawn o addurniadau bob man a bod ti'n rhoi bob dim ond efo. A fyna ti'n rhoi gormod addurniadau efo, achos wneud y gwaith yn disgyn drosodd. Dwi'n teimlo bod y ffilm yma yn gwaith adolyg efo gormod addurniadau efo, a bod i'n disgyn drosodd. Bod nhw wedi basically dipio fo mewn glitter, a mae'r whole thing just methu cymryd o. Achos mae'r celf yn amazing. Yes, dwi'n gwybod os ti'n gallu siarad am hwnna. Pan ti'n edrych yn efo, ti'n edrych ar stills yn efo. Hit and miss. Oedd yr opening shots na, lle ma'n 3 brawd a chwaer, neu cyfnitherod, neu bynnag ydyn nhw. Brodyr a chwaer. Yn sefyll yna. Ti'n meddwl fatha, maen nhw'n sefyll ar set, a maen nhw jyst i reid llun tu ôl iddyn nhw. A ti'n just meddwl, we're in for a shit show here. A beth sy'n waith hefyd, wel ydy, mae y cyfarwyddiadau mae Eddie Redmayne wedi derbyn ar gyfer ei gymeriad o. Dwi'n meddwl... Eddie Redmayne. O, hwnna'n hanner awr ar ben ei hun. Wel, mae'n setio off y ffilm ar y droed rong, dwi'n meddwl. Do, yn union. Mae o'n dod i fewn efo i lais. Os plot symmetry. Dyn nhw eisiau gwneud plot symmetry. So, yr syniad ydy, mae'r bywyd trwy'r bydysawd i gyd wedi cael ei seidio gan aliens milionedd o flynyddoedd. Na, so gan posh entitled royal aliens, mwyn harvestio genetic material bobl. Cywir? Ia, i gael fatha'r fountain of youth fath o beth. A maen nhw'n gwerthu yr material yna i bobl rich and entitled. Mwyn. Ond oedd hyn mor gymleth i weithio allan. Doedd hwnna... Oedd chdi fatha, beth sy'n mynd ymlaen, pam fod hyn yn digwydd. Nes i ddim deall hynna, tan ar ôl gwylio'r ffilm, a darllen y plot summary. Mor hir i fi weithio hynna allan. Nes i ar bwrpas peidio darllen i'n byd amdano fo ar ôl efo, i weld oedd ydw i'n dallt y ffilm ma, ydw i'n gwybod be oedd yn mynd ymlaen. Oherwydd oedd o just ddim yn neud, am fod yn y diwedd, dwi dal ddim yn siŵr be oedd cysylltiad Mila Kunis efo nhw, heblaw fod, mae hi'n edrych eitha tebyg i'w mam nhw. So, mae nhw'n obsessed efo genetics. So mae hwn, unwaith eto, pan ti'n edrych ar y gwneithurwyr ffilm, mae yna yn y Matrix, mae o fel, wyt ti isio agor dy lygyd i pwy wyt ti go iawn, neu wyt ti isio aros yn cuddio. A wedyn pan ti'n edrych ar bywyd y Wachowskis, mae lot o hyn, a mae'r themau'n hynna yn neud lot o synwyr gan bod nhw'n fenywod trans. A ti'n edrych ar Jupiter Ascending, a mae'r themau yna dal yna, achos maen nhw'n obsessed efo fel genetics a beth sy'n cael ei pasio lawr. Achos mae'n troi allan bod Mila Kunis sydd yn... Reit, mam hi yn Rwsieg, dad hi yn random Sais oedd yn Rwsia, oedd yn licio edrych ar y sêr mewn telesgop, a nath o cwmpa mewn cariad hefo mam fo, a nath nhw priodi, ac oedd o'n edrych allan drwy'r telesgop ma. A wedyn nath na crims ddod, a lladd a mynd ar telesgop, a wedyn goffodd mam Mila Kunis ddod i America, rhoi genedigaeth i Mila Kunis yn ganol yr môr, so does gen hi ddim gwlad, without a father, without a country,
A wedyn mae hi rwan yn ei egeiniau yn glanhau toiledau hefo cleaning crew mam hi. Rwan ta, o'n i'n teimlo, mae hwn yn mynd fo'n good setup. Mae tad yn edrych ar y ser. Mae hwnna'n mynd i clymu nôl i rhywbeth. Mae tad yn mae'n edrych, mae wedi gael hi'n Jupiter. Mae hwnna'n really bwysig. Mae o efo cefndir lle dydy'r mam ddim yn gwybod amdan. Rhyn peth a sydd yn Guardians of the Galaxy 2. I mean, imagine, gallai hwnna bod... who is this guy? Who is he? Ti'n gwybod be? Dal ddim yn gwybod. Absolutely ddim byd. Oedd y tad, it was a red herring, oedd y tad ddim byd i wneud hefo unrhyw beth. Oedd y ffaith bod o yn physicist, oedd yn licio gwachod Jupiter, sef lle mae'r Royal Aliens mae troi allan yn byw, ddim byd i wneud efo'r peth. Absolutely, y factory lle maen nhw'n harfestio bobl, mae hi o dawn y smotyn coch ar y blaned Iau, sydd yn ffantastig. A dyna di enw hi. Mae'n amazing. Ond, ti'n gwybod be? Na, ddim byd i wneud efo'r stori o gwbl. Di hwnna'n mynd at un unlle. Mae just digwydd bod, mae hi yn random genetic reincarnation o'r Queen Mother ma. Mae'n troi allan, spoilers, nath Psycho Eddie Redmayne myrdero, ond oedd o troi allan, oedd o ddim rili'n murder, oedd hi mor Richard Spoiled a entitled, oedd hi just eisiau marw, ond da ni'n cael gweld unrhyw flashbacks ohoni hi, da ni'n cael gwybod unrhyw beth amdani hi, am y ddynes ma, oedd wedi troi'n soft ac actually siachub o bobl yn y pendra. Just, mae'n teimlo fel bod yr ffilm probably yn dwywaith o hyd, a bod gymaint o hwnna wedi cael ei torri allan, achos, mae Bryn dwi'n neud ymchwil. Do, so, y welis i yn y dweud gweitha, o'na stori am dan cynhyrchu Matrix 2 a Matrix 3. Be oedd o? Reloaded a rhywbeth. A Revolutions. Ac oedd o'n di cyfweld ar hen director of photography ar y ffilm na. Chdi roedd hwn i fyny ar Twitter, ta dwi di randomly ffindio hwn hefyd? Ella bod ti, dwi'n gwybod. Ymchwil? Cheapest, guys? Wirioneddol ddim yn cofio. Actually, hwn na definitely ymchwil amdan, un byd arall. Fuck that knows. Ond be oedd o'n dweud oedd y Wachowskis rhwng y Matrix gynta a'r ail a'r trydydd, rhywsyd wedi cael mewn i penna nhw bod nhw fel Stanley Kubrick. Apparently un o'r pethau Kubrick yn neud oedd neud ail seithi bob un golygfa tan oedd yr actorion just wedi blino'n lan. Dwi'n cofio gweld, lot o documentaries am wneud y Shining, a sydd y Shelley Duvall just ydi cael absolute horror show ar y ffilm na. So, peth ydi, so ni'n edrych ar i amserlen nhw, so oedd y Matrix, nhw'n gorffen y Matrix yn 2003, wedyn nhw Speed Racer a Cloud Atlas rhwng hynna. Speed Racer. Cyn neud Jupiter Ascending 2015. A dwi'n teimlo i rhywun oedd eich bod nhw'n dal di cario yr Kubrick-esque, dwi'n just blino pawb i neud o teimlo mwy fatha hwnna, a bod mwy gritty, mwy intense. Ond y problem ydy, dwi'n meddwl, o Kubrick yn neud ffilms lle oedd gynti, oedd y set go iawn a gynti, ti'n gallu creu y claustrophobia na balla, ti'n gallu creu stwff lot mwy agos. Lle mae hein yn neud VFX backdrops i bob dim. Ydy mae'n lot o stwff practical yn digwydd yno fo, so apparently mae lot o'r scenes lle mae Channing Tatum yn sgeitio. Channing Tatum efo'i rocket boots. Mae hwnna di wneud yn go iawn. Oedd o'n edrych o bod o'n rollerbladio. Dwi'n mam deud celwydd. Oedd hwnna'n edrych... Oedd o'n edrych yn stupid. Y llaf yn cheese, ma. Oedd o'n edrych yn stupid. Y llaf yn cheese. Achos, lle ddeall bod nhw wedi mynd, right, mae o'n half werewolf splice. Achos, mae fel y Matrix thing o fel. Be di'r peth mwyaf fucking cool lle di feddwl amdan. Oh my god, anti-gravity rocket boots. Fucking amazing. Da ni'n gwybod hyn. Unwaith eto, fel plant Cymreig, da ni wedi tyfu fyny ar SuperTed. Mae pawb yn gwybod bod anti-gravity rocket boots yn amazing. So, gan i roed nhw i Channing Tatum sydd yn hanner blaidd, hanner person, hanner albino. Sure, why not? Gai just holi, gwyddonwyr, sut wyt ti'n hanner albino? Just putting it out there. Wydyn nhw wedi roed rhyw prosthetic ar ei en o hefyd. So, apparently... Ond edrych ar llun yn fo...
naturiol a fo yn y ffilm. Mae'n rhyw siap odd ar ei geno. Cos mae'n Werewolf SuperTed. So, peth ydy'n teimlo fatha, maen nhw wedi trio gwthio gymaint o crap mewn i'r ffilm ma, bod o'n di disgu dros i hyn. So, peth ydy, ti'n angen 3 villain yn y ffilm? Ond mae'r 3... Ie, mae'r ffilm yn cael 3 villain. So, mae'r 3 plentyn royal ma yn... Mae 3... So, mae'r ffilm yn gorffen 2 waith. Mae 'na big scene, mae Mila Kunis, so mae'n troi allan, y Channing Tatum wedi cael ei yrru'r ddeiar i nôl hi, achos mae hi'n genetic reincarnation, ond mae 'na hefyd subplot lle oedd hi'n trio gwerthu wyau hi, achos oedd hi eisiau $4,000 i brynu telescope fel ei thad nath hi rioed cwrdd a possibly... telescope da iawn. All right, Brian Cox. Gei dim resolution da ar y telescope yna, mae'r optics yn shit. I mean... So, oedd hi eisiau prynu hwnna, so oedd hi'n mynd i werthu... So mae yna lot o fel harvesting, they call it harvesting. So mae yna lot o'r themau yna, ond maen nhw gyd yn cael eu chwarae... So basically, dwi'n cedi weithio mae Mila Kunis yn gwybod dwi mewn ffilm sydd essentially yn super cheesy. Dwi'n mynd i trio chwarae fo'n eitha knowing, ond ydy'r ffilm o'i cwmpas hi ddim yn chwarae hynna. Hablaw am Ready Deadmain. Ready Deadmain Redemption. A mae o'n chwarae fel yr amazing mae pawb yn gwybod am perfformiad Eddie Redmayne yn hwn. Mae hyd yn oed wedi deud i hun. Nath o ennill Oscar a wedyn cael hwn. A wedyn oedd o just fel, Dwi'n wedi gwneud yr Oscar yn ôl oherwydd, dwi'n gwybod. Oedden nhw ddim ond fy penderfyniadau. Ond, choices. Lot o acting choices. Dwi'n lyfio fo. O'n i'n licio gwachio do. Achos oedd o'n terrifying. Oedd o'n scary iawn. Ond oedd y threat na i gyd. Oedd y threat na ddim yn dod i ddim byd. Oedd o'n scary fel mor unstable oedd y boi. Oedd o'n ddim. Oedd o'n fatha bod o'n cael tantrum. Ond oedd y threat ddim yn mynd i'n unllenegoedd. Oedd o'n neb mewn peryg ar unrhyw adag yn ystod y ffilm. Nath hi ddisgyn allan o'r adeilad. Ddari o mynd â fi gravity rocket boots o. Dal hi. Taflu hi o gwmpas y lle. Efo ddim fath o anaf i hi wedyn. Ac wedyn oedd hi fatha... O, nath hynna ddigwydd. Dydy Jupiter Jones ddim yn cwestiynu unrhyw beth sy'n digwydd i hi hynna. Hwna oedd y beth mwyaf nath hitio fi am y ffilm ac oedd yn spoilio fo fwyaf. Oedd Mila Kunis ddim yn blown away efo fuck all oedd yn digwydd o'i gwmpas i. Oedd hi'n dead behind the eyes. Tyba, yesterday I was cleaning the toilet. Now I'm in space getting married to an alien. Hey, shit happened. Are those rocket boots? What? Yeah. Oedd ei fatha... Mae pawb yn gwisgo lot eyeliner. A dwi yn fan o Mila Kunis o ran i edrychiad fi. Mi gymau hyn. Nes i ddeud, gwni watcha Jupiter Ascending ac ysdi dim ond achos bod Mila Kunis yn y ffilm. Ie. A fod, dwi wedi creu shortcut ar fy ffôn i randomly dewis ffilm Mila Kunis. Os dwi'n deud o, hey Siri, it's Kunis time. Ac wedyn, so mae'n randomly dewis ffilm. Ond dwi'n eisiau fo dewis y ffilm yma i fi eto. Mae hwn yn beyond. Mae Shari'n cool efo hyn. Just fel... Beth sy'n digwydd os ti'n deud? Na, ti'n mynd beth? Na, dwi'n mynd i fynd. Na. Abort. Dwi'n lyfio hynna, diolch Iest. Dwi just eisiau dechrau gweiddi, it's Kunis time. Nes di wedi, it's Kunis time, Siri. Pa ffilm nath o ddewis? O, mae'r shortcuts app di torri oherwydd yr update a bla bla bla, oce. Well, friends with benefits, mae'n siwr. Na i ddweud hwnna. A wedyn, o'na rhyw tribute i Brazil yn ganol y ffilm. Oh my god. What was that about? Where were we? What the hell was going on? Mae'r strwythyr yn nuts, a wedyn dwi'n cofio ar un, literally scene cynt, mynd, oh, Jesus Christ, mae hwn just fucking Terry Gilliam film. A mae Terry Gilliam yn troi fyny. Mae Terry Gilliam yn troi fyny yn efo, ac yn i fel... Wel, mae hwn bach yn too much. Achos, dyna'r thing, right? Dyna pan dwi eisiau dod o hyn nôl i Valerian, right? Mae'r un un vibe yna, a dwi'n gwybod Bryn, dyn ni ddim yn mynd i weld llygad yn lygad, mae'r un un vibe yna yn Valerian, the ridiculousness o hyn, ond yna rhywbeth mwy cohesive. Oedd o'n edrych yn well, oedd o'n fwy cohesive. Dwi'n mynd dweud bod o'n ei mwy o sens, ond oedd o'n fwy cohesive. Dwi'n cytuno fod
oedd Valerian yn neud... Oedd Valerian yn trio neud llai yn yr amser oedd gynnu nhw, ac oedd hynna'n helpu rhyw radda. O hwn yn trio gormod yn yr amser na. Oedd hwn yn trio neud fel 12 episode mini-series o plot. Achos mae'n diweddu fyny, mae'r brodyr y chwiorydd Beth ydy'r... Mae'n massive drama yn America. Mae pawb yn obsessed hefo fel Christopher Plummer yn efo, fel hen foi, a mae pawb eisiau bres o neu rhywbeth. Ti'n meddwl am Brian Cox? O ie, dim Brian. Ie, pwy diolch? Mae fel etifeddiaeth. Succession, ie. So, bod just fel episode hir iawn o hwnna fel, achos, so hon ydi mam ni, basically, wedi cael ei reincarnatio, ond mae hi hefyd yn toilet cleaner o Chicago, great. So mae'n mynd at... Bryn. Am ryw reswm, yn yr amser yna yn creu ffilmiau, o gas gyn pob oedd yn neud ffilmiau Chicago, o gas gyda nhw Chicago. Oedd nhw jyst eisiau dinistrio Chicago. Oedd gen ti Transformers na chwalu Chicago dwywaith, a wedyn oedd gen ti hwn yn chwalu Chicago. A wedyn oedd... Dark Knight. Dark Knight hefyd. Ac oedd... A wedyn rhywsut oedd Chicago cael ei ail-adeiladu gen yr aliens dros nos ar y neb. Just have a look over your shoulder, there it is, it's being rebuilt. O'n i'n edrych yn yma fel that. Still looks burnt, like it's on fire to me. Yeah, edrych yn ffact eilig. What? Nath roed fotio, gai deud rhywbeth de, nath oedd really tablu fi yn ganol y ffilm, yn y scene lle oedden nhw'n hedfan rownd Chicago o bachu. Ond nes i trio rewindio fel pause fo, ac yn meddwl, dwi'n siŵr na dyna di hwnna. Pawb yn gwybod am series Cheers. Yn y pub. Based in Boston. Ond dwi'n siŵr nath na arwydd mawr Cheers ar ochr yr adeilad lle oedden nhw wedi mynd lawr at y stryd ac wedyn oedd yn deud Cheers yn y logo Cheers the TV show ar ochr yr adeilad yn meddwl that looks weird. Mi oedden ni'n gwachio da, oedd Milsey fy ngŵr wedi mynd, hwnna di'r bit yn Blues Brothers. Fan ydi lle maen nhw'n cops yn cheisio nhw'n Blues Brothers. Can i just fel, actually, fel bod hynna. So mae un o'r Royal cyn etifeddiaeth bobl ma yn dod lawr a mae yn gyrru Channing Tatum i kidnapio Mila Kunis. So mae hi, digwydd bod, mae'n kidnapio hi, ond digwydd bod, mae'n achub hi wrth tîm y boi arall. So mae yna un tîm wedi mynd i trio achub hi mwyn cipio hi nôl a spoilers prodi hi, a wedyn mae yna tîm arall wedi mynd i trio lladd hi, so bod nhw'n cael yr etifeddiaeth. It's all very complicated. Ond mae hi'n endio fyny yn gyntaf yn mynd i fel yr chwaer. Mae chwaer yn dangos fel, drycha, dwi'n gallu bod yn... Tuppence Middleton. I mean, am enw. Amazing. So mae hi'n dangos fel, drycha, ti'n gallu cael fel eternal youth everything. Mae sbio na fi, dwi'n stunning. A wedyn mae Mila Kunis fel, dwi'n edrych yn amazing anyway, John Boys. A wedyn, so mae wedyn yr ail brawd yn sort of kidnapio hi, a wedyn eisiau prodi hi, a dyma lle eitha bach yn weird ac yn incesty, achos oedd o just fel, ti'n edrych fel mam fi, a dwi'n gwybod na ddim mam fi wyt ti, ac yn i kind of fel, iawn, fel mam chdi, mae literally genetic reprint y mam chdi, a rwan ti eisiau prodi hi. So, mae yna really themes o fel creepy corruption, a'r whole thing ydy, maen nhw eisiau harvestio bobl. So mae'r syniadau ma'n massive. Ond mae'r llafn cheese yna yn dod lawr ar yr ochr rong ar bob penderfyniad. A maen nhw wedi trio creu, fel ti'n deud, yr 10-12 episode mini-series ma o syniadau, a sy'n cael amser i chwilio yn fanwl mewn y syniadau yna dros 12 episode, a maen nhw wedi trio gwthio bob un syniad mewn i'r ffilm ma, heb really ystyried ydi o'n angenrheidiol. Ond dyma'r bobl nath Cloud Atlas sydd yn ffilm sydd just yn pob 20 million syniadau. Ond mae'r llyfr ddo, mae'r llyfr yn... Cloud Atlas? Ie, mae o'i hun yn llyfr enfawr ac sydd yn spanio gymaint o amser. Mae o'n stupid o syniad i drio gwasgu hwnna i gyd i fewn i ffilm, a dyna nath nhw. So, oedd yn really mynd i weithio. Fel oedd Iestyn yn dweud, beth sy'n bod yn ddiddorol ydy, cael gwarad o'r chwaer a'r brawd arall. Eddie Redmayne fel y villain o'r ffilm. Yn bob un scene. A hyd yn oed ys angen bod na'n ei beidio. Dyle fod yn bod. So, fod yr unig villain. Ie, a bod yn gwerthu'r stwff i bobl eraill. Y thad oedd
wedi dianc i'r ddaear chys oedd o'n cytuno fy beth yn ymlaen. Mae o'n... Right, hold on. So hwn ydi alternate pitch ti. Yeah. So mae'n troi allan bod tad yr evil descendants yma oedd actually tad Jupiter Jones. Yeah. Si dyna sut o'n i'n meddwl oedd y stori? Sorry. Fysa hynna wedi neud, fel oedd yesterday, sy'n wedi creu rhywbeth bach mwy cohesif a ti'n mynd gadael yr llunyn yna fynd. Mae'na resistance, eich dyna lle ti'n dod i fewn o rhywun fatha Sean Bean neu rhywbeth yn y cefndir. Da ni'n meddwl na dydi siarad am Sean Bean. Ti wedyn efo Tatum fel rhyw fatha rhyw bounty hunter / Han Solo type situation lle mi oedd i cael ei talu i kidnapio Mila Kunis a fel mi o'n mynd ar y ffordd yn mynd â hi nôl mi o'n newid i meddwl a wedyn saf o'n neud syniad wedyn bod nhw'n disgyn mewn cariad a bod hi'n convinsio fo bod o ar ochr wrong ma nhw wedyn yn newid ac yn mynd ar ôl yr hanner brawd cymeryd drosodd y whole thing a dyna ni mae'n gem drosodd so hwnna wedyn di torri allan lot o'r shit Brazil na so di torri allan yr Tappan Middleton a'r pwy bynnag oedd yr weirdo arall na so, well square job be bynnag oedd un o fo Gordon square job a fysa di creu rhywbeth lot mwy focused a wedi creu stakes bach mwy diddorol i edrych mae'n original property sci-fi a mae hynna'n really Bryn so, o'n i isio, na pam o'n i'n deud dwi isio gwachod hwn, achos dwi isio, dwi'n peth a beth ydi pelio amdan Valerian ydi, y siawns am optics anhygoel, y siawns am gyffro, o'na tam y bach o fel Queen Amidala, Alexander McQueen kind of priodas thing yn digwydd, ond heblaw amdan hynna, dwi'n yn cofio unrhyw beth striking. Oedd yr action set pieces yn... Diflas. Hir... yn wedi, ti'n y darn lle oedden nhw'n trio mynd at Jupiter yn diwedd, lle oedden nhw'n mynd trwy'r bombs na i gyd. Na llwyth y bombs rhywbeth yn dod at dau yn nhw, am fod nath o dweud, dwi angen Sean yma, oherwydd fod yr unig berson i wneud i trwy rhes o bombs o blaen, so eich neith o'n neud i eto, ia? So, gynnu ni jans, so mae'n hedfan syth fewn i'r bombs, ac yn rhywsyd navigate ei ffordd drwyddyn nhw. Dim perig, dim perigol, dim... Ipyn bach y stupid. Y peth mwyaf arall amdano fo iawn, oedd yn really off-putting. Oedd llais Eddie Redmayne yn dechrau, nath off-putting. Wedyn, pan ti'n gweld y dinosaurs efo'r wings allan o Super Mario Brothers the Movie, ti just fatha, pwy di hein? Dyna literally beth ddal di pwyntio allan o ddal di fel so dwi'n deall y busnes ma bod fel humans yn cael ei seedio gan fel y superhumans fel ageless ma lle ffuc ma fel y lizards na'n do fewn iddi oedd hwnna rhywbeth i wneud efo y ffaith fod y humans wedi lladd off y dinosaurs ar blaned oherwydd greu y ffarm a fod nhw wedi safio rei yn nhw fatha i weithio iddyn nhw. Nes ti bigo hynna fyny o'n i'n bydda nath hynna hyn oed y cyrri a fi bod hynna bosib bod na'r super descendants ma oedd wedi lladd achos dwi'n cofio a mae mor laborious y text yr fel sydd hi just mynd so hold on you destroyed the dinosaurs. A ti sicr, hwnna ydy dy gwestiwn gyntaf di. Hwnna ydy dy gwestiwn gyntaf di. Ti newid, fi dechrau'n ein bod aliens yn bodoli. Dau, ti wedi cael dafod o gwmpas y skyline yn Chicago. A rocket boots. A rocket boots efo pethau chwthu fyny. Mae'na rhyw aliens di trio dy lart i mewn gynecology appointment. Wyt ti rwan yn Mr. Clwb Gwenynwyr Meirionydd Sean Bean, ti'n ffarm fo, a mae'r gwenyn i gyd yn dwnsio rownd ti, achos maen nhw, well, they've been trained, you see, they can recognise royalty. A'r cwestiwn ti'n gofyn ydy, chi nath lladd allan y dinosaurs? Really? Hwna di'r cwestiwn sy'n dod i hwnnw. That's where you go, A nid yn unig hynna, ond mewn fatha sa ti'n gofyn, da ni gallu, dwi'n gallu archebu o unrhyw restaurants dwi isio, dwi'n cael dewis pryd dwi'n mynd i gwely, mae'n just di'r cwestiwn ddim yn bwysig, di'r cwestiwn ni ddim yn bwysig.
Oedd o'n frustrating. Heblaw amdan Eddie Redmayne a Werewolf SuperTed a Sean Bean. Do'n i ddim yn teimlo fel bod unrhyw beth yn rewardio yr amser o'n i'n gorau rhoi fewn i 3 ending i'r ffilm yma, achos mae gen ti fel yr ending fel, mae fel Wayne's World, this is a super downbeat ending, lle mae hi'n prodi fucking Gordon Lockjaw, a wedyn yr ail ending lle mae hi actually yn fel defeatio Eddie Redmayne. A pan mae Eddie Redmayne yn dweud, I killed her! A ddo fel ffachin, mae'n full Palpatine. A wedyn... So, nes i sgwini lawr fatha Brian Blessed, ond na, ti'n iawn, fatha Ian Holm, fatha... It's Ian McDermott. Just fatha, seriously, Ond pan wyt ti'n cymharu fo, rai? Chos dwi'n gweld, dwi dal eisiau gwneud y cymhariaeth ma hefo... be di enw cyfarwyddwr Valerian? Dda di wneud y Fifth Element? Luc Besson. So, Besson ar Wachowskis, right? Meddylia, yr un aesthetic ydi o. Meddylia, merched cool 90s hefo gwallt fluorescent mewn dreads. It's the Fifth Element. Mae gwallt Lana Wachowski yn edrych fel gwallt yr fel, like, Invisible Motorbike Ninja yn y ffilm. Mae aesthetic nhw mor ddiddorol a da a cool, a mae gen nhw gymaint i ddeud fel, ti'n gallu edrych yn ei ffilms nhw, mae gen nhw gymaint i ddeud fel i profiad bywyd nhw wedi bod yn hollol anhygoel o ran, wedi bod trwy transitions, wedi dod trwy, wedi wneud y ffilm nath newid cinema. Diolch, Bryn! Ond dwi ddim yn teimlo bod dim byd pwysig yn cael ei ddeud yn y ffilm yma. Mae yna bethau mawr yn cael ei ddeud amdan human harvesting, ond dim byd resonant, dim byd oesol. Mae capitalists yn evil, a fatha hwnnw'r fatha'r... It's a good call. Hwnnw'r fatha'r logical end state o'r whole thing. Da ni'n meddwl ni di'r masters of the universe, ond troi allan, actually na, da ni just yn gwartheg ar ffarm. A mae'r un thing na yn y Matrix, lle mae'r machines wedi harvestio ni fod yn batteries, a wedyn nath o retcon ni fod bod ni'n actually just yn processors, a dwi'n gwybod. So, un o'r pethau oedd fel merch oedd wedi really taflu fi oedd ffaith, so oedd un o'r prif beth yn y ffilm ydi bod Mila Kunis yn mynd i werthu i Huawe-hei, a maen nhw'n deud, a maen deud, and it's amazing because they call it harvesting, a wedyn mae hwnna'n dod nôl i fel sut maen nhw'n harvest, this planet is ripe for harvest, a dyn nhw'n sôn amdan fel i Huawe-hei. So mae di bod, mae'n cael massive traumatic, terrifying fucking peth, lle mae hi ar yr operating table yn barod i gael fel y triniaeth really brawychus ma di wneud i hi, a wedyn mae'n troi allan bod mae fel breuddwyd horrific ti'n cael, a mae'n troi allan bod yr holl tîm sydd yn ei i fod yn neud y triniaeth ma iddi hi, actually yn aliens, just yn ei lladd hi. Sydd yn yfad Cofia Men in Black oedd nhw, ia? 100%, right? A wedyn, so mae'n neud hynna, a wedyn, mae fucking Rocket Boot SuperTed yn dod fewn, a mae o'n dod fewn, a mae o Channing Tatum sy'n a mae hi'n levitatio hefo just gawn arno, just obviously, mae hi'n probably'n borcyn o dan y gawn ma, a mae gen i'r masg ma di strapio mewn i'w gwyneb hi, a mae nhw'n stopio oxygen hi, a wedyn mae hi'n deffro yn ei dillad ar top skyscraper fel yr end shot o Fight Club, a wedyn mae Channing Tatum just yna, a mae di rhoi gwn o thyml hi, a mae hi'n deffro mewn fel, fuck, lle dwi. A wedyn, mae hi'n grabio'r gwn, ac oedd o fel, I thought you'd feel better if you when you woke up with that. Ac o'n i just fel, dydy hi ddim yn cwestiynu o gwbl be mae'r dyn yma, like, meddwl i'r trom, like, mae dy feddwl di fel merch yn mynd sydd gyntaf i, like, lle dwi, pan bod fi fan hyn, be ti di wneud i fi, y peth ola dwi'n cofio di'r trauma masif ma. A dwi'n gwybod bod o ddim yn ei dwelio yno fo, ond fel yr thing da chi'ch dau di deud o ran, dydy hi ddim, does dim cwestiynu. Fel audience surrogate, kind of dyle hi fod fel, dyle yna fod yn fwy o conflict lle mae'r outrage? Lle mae'r
just y terror. Lle mae'r emotion. Lle mae'r emotion. Wel, ddim na gyd. Na. So, oedd hwn ddim yn hwyl i watched chwaith. Heblaw mae di Redmayne, obviously. O, hefyd oedd rhywbeth yn trio gydaid, mae Mila Kunis a mae Channing Tatum, mae nhw'n ddau person deiniadol. Chemistry. Now, kiss. Sy'n ar ôl i aliens trio lladd chdi, tra oeddech chdi mynd i reid y wyau i ffwr, ac oeddech chdi noeth dan gawn, ti wedyn yn meddwl, this is a wolf man. I will try my luck with this wolf man after this traumatic event. It's just like, what? A mae'n mynd i traumatic event arall, lle mae hi'n dweud, dwi'n mynd â ti off y ddaear i blaned arall. So mae'n mynd trwy'r ffenast ac yn fyny i'r... a disgyn. A wedyn mae'r spaceships eraill mae'n mynd, chwthyn hwnna i fyny, mae hi'n disgyn. A wedyn mae o'n taflu ti o gwmpas lle. Eto, trauma arall. Dim byd. Mae'r bobl di marw fanna. A wedyn mae hi continuously yn trio just ista yn y car. Snogio'r boi. Wedyn mynd, I think I like you. Pam ne fo oedd yn dreifio? So, oedden nhw di endio fyny, mae di achub Chicago, mae nhw'n dreifio ffwrdd o'r Chicago yn goleddydd, popeth yn greit. Mae o yn gyrru. O, dydy hi ddim yn fit state i gyrru ar ôl hynna i gyd, siwr. A wedyn... Space alien! A wedyn... Eto fel ti'n dweud cynt fatha y questions ti'n gofyn. Wedyn mae hi'n mynd, dwi am edrych am manylion y person da ni di dwy'n y car ma gyn i adon nhw wybod bod ni di dwy'n y car ma. Really, hwnna di dweud gynt a serta fel ni. A wedyn mae nhw'n mynd, wedyn nhw'n dweud, ti'n gwydu. Mae'n cymeryd allan, lwcus bod, merch oedd bia'r car yma, mae gen i hi pads. Sanitary towel. Gret, roed hwnna ar hwnna. A wedyn, Sean Bean wedyn, mae'n edrych ar o gymryd, mae'n ffwc di hwn, taflid o fath o beth, a taflid at hi. Y peth ydi, o'n i'n pigo fyny o hynna, di o really och? Oedd y boi wedi cael ei seithi, who cares beth sydd arno fo? Nath nhw'n neud y gorau efo be oedd gynnu nhw, so... Literally, mae'r pads yna'n designed i socio gwaed. Dwi'n credu bod hwnna'n syniad arbennig i roed ar bloodshot wound. A just, eto, mae'n a lot o elfenna fysa di gweithio os oes nhw wedi tynnu allan fatha 90% o'r shit. Dwi'n licio y syniad yna. Achos mae o fel, dede ti bedio, Mills and Boone, right? Mae o fel, ti yn toilet cleaner. Dwi, fel menyw, yn teimlo fel toilet cleaner. Dwi yn teimlo fel, oedd gennau kids rhwng gwatch y Pokemon, oedd yn just mynd, Mam, pryd mae bwyd yn barod? A ni just fel, it's fine. Mae'n ffain, yfed gwyn. Na. Mae hwnna'n joke. Mae wine mams just yn stupid cliché. Pidych yn neud o. Ond mae Mills and Boone ydy, a mae hi'n cael ei achub gen a ridiculously good looking half dog werewolf space alien. A mae'n llythrenol yn cario hi mewn poses. Mae nhw'n rhoi do i gario hi mewn poses. Mae nhw yn cael ei beamio fyny mewn gole nefolaidd. A mewn gymaint o'r shots, mae o'n fo yn cario hi fel arwr, fel... A bo hyn yn rhyw fantasy iddi hi, so fysa hi ddim yn cwestiynu fo, fysa hi ddim yn cymryd bod na trauma di digwydd, fysa hi just yn mynd, hwn yn grid, I'm the fucking queen of the universe. I could snog you, dog boy. So, o'n i darllen lot wedyn ar ôl hyn, ac yn ath o atgoffa fi o Kingsman. Dwi'n mond wedi gwachio Kingsman 1 a dwi'n dyfaru. So Kingsman wedi selio ar comics, right? A o'n i siarad efo boi oedd yn redag Shop Comics pam doth hwnna comic allan yn reiddiol, ni'n gofyn oedd amdano fo. A beth oedd oedd y fi di, paid a boddran wish fulfillment i teenage boys dio. A fel o ti'n dweud efo hwn fatha Mills and Boone, wish fulfillment i merched geek girls eich yn i arddega cynnar fatha beth. Os ti'n meddwl fel dwy fenyw sydd wedi creu'r ffilm, so fel mae hwnna'n mynd i fod yn rhywbeth sydd yn chwarae, mae hwn yn high fantasy
benywaidd, essentially, ti'n edrych arno fo, a mae o, ti'n cael gwisgo'r outfits amazing ma, mae hi'n cael, mae gen i gymaint o fel gorgeous guys eisiau fel, prodi hi / kidnapio hi. Mae na elfen o hynna yn fo. Ond hynna di penod efo'r edrychad yna arno fo, mae'r ffaith bod nhw'n glosio dros y traumas i gyd, a ddim ella'n rhoi siawns i hi fod yn fatha rhyw yn cymeryd rheolaeth dros hynna, dwi'n meddwl yn tynnu o rwth hynna. Tynnu o ddi ar. So, definitely. Yn lle mae di glanio ar spaceship ac mae dal yn y ffrog amazing ma, a mi hi'n dweud, what can we get you? Mae'r bedio, spaceship y heddlu neu rhywbeth, Space Police. Right, dwi'n siarad am hwnna, cos mae hwnna'n cool. If you can just give me something more normal to wear, I feel a bit overdressed in this. A ti'n fatha, eto, gen ti syniad beth ti'n newid fod trwy? What the hell is going on? Ac ti'n poeni am y fucking ffrog ma. Mae'r dillad yn lyflu. Ond dim digon lyflu a dim cystal â Valerian. Unwaith eto, mae pob beth dwi'n cymharu hefo Valerian yn... Valerian ydy'r Channing Tatum i fewn yn lle fucking, beth di enw fo? Dame DeHaan. Dame DeHaan, de? Cael swap, a wedyn gweld sy'n mae'n gweithio. So Dame DeHaan di ffitio fe'n amazing fel dog boy? So actually ffitio fatha'r look ond yma hefyd, so fo'n ei bach wys enwyr. Mae'n greu. So, dwi eisiau siarad am llong y Space Police, yr Aegis, sydd fel llong, dwi'n cymryd bod hwnna'n, o be dwi sort of deall, fel rhywbeth o personal llong iddi hi, neu fel llong i mem hi. Mae'r crew, dwi eisiau just cyfres, dwi eisiau fel ala Picard cyfres, o fel yr Aegis, right? Cos mae'r captain, mae hi'n freaking amazing, dynes the amazing, fel, mae'n siarad fel dyle hi fod yn fel, like, ar the bill neu rhywbeth, mae fel proper fel really authoritative good captain. Mae'r un o'r announcers o Speed Racer arno fo fel boi, fel un o'r fel, mae fel data nhw, wedyn mae gen nhw fel proper fel, dwi'n eitha hyderus bod y bobl ar Discovery wedi fel copio hwnna, achos mae gen ti fel Android Girl Saesneg hefo fel eiliau super uchel, mae'n edrych fel, mae'n greu, like, aesthetically mae'n edrych fel Metropolis, ti'n ma? Fel y hogan o Metropolis, fel y robot hogan. Hwna. Mae'r crew mae'n amazing, dylen nhw just gael adventures ar y llong yna. Mae'r llong yna'n brilliant. A dyna di'r trafod ydy, achos bod wedi cramio cymaint o'r syniadau yma mewn i'r ffilm sydd yn rhyw 2 awr. Mae'n gymaint, fysa ti chi chwal efo mewn i ryw gyfres o ryw 6-7 y ffilmiau a cael stori hollol wahanol bob tro, just o fiewn y bydysawd na, just yn edrych ar gwahanol elfynna, edrych ar yr criw o'r Aegis, edrych ar... Dydy hi, fel Jupiter, fel prif gymeriad, does dim profound newid yn dod iddi hi. Na. Erbyn diwedd y ffilm. Mae just digwydd bod, mae gen hi hot werewolf rocket boots boyfriend a telescope. A mae teulu hi di magically troi allan i fod yn really nice, heblaw amdan am hanner cynta'r ffilm, maen nhw'n trio gwerthu wya hi. Sorry. Yes. Ond y peth mwy oedd i fi, fatha, yn erbyn diwad, fatha, ar ôl dysgu hyn i gyd, am bywyd, natur, ac just bob dim rhwng rwan a pam gallu geni a bob dim a dechrau'r bydysawd, mae hi'n mynd yn ôl i'ch neu toilet. A hefyd... Ac yn joio fo. Ac yn gwenu tra neud o, ie. A so does a bit ar ogos dyna di dy thing. Na, ti'n mo beth, na, mi na i ddeud hynna. Glanhawyr ydy'r dyfodol. A mae'na humans dal yn cael ei harfest allan yn yr byd. Mae gen i'r lyflu tattoo ma sydd yn notionally achub y byd achos dydy'r aliens methu twtio dy ddiar achos bod hi wedi dweud. Ie, achos hi sy'n bia fo. Bod nhw ddim yn cael. Ond fel, really though? Literally, bysau bywyd hi mewn trafferth, mewn perygl bob eiliad o'i bywyd hi. Hyd yn oed hefo werewolf half albino boyfriend hi.
A ti'n meddwl bod neb yn gweld nhw'n hedfan dros y skyline yn y nos? Wel, dim hyd nos. So nes i wylio Cinema Sins ar ôl gwylio hwnna, a dyna nhw'n bwyntio allan fatha, so beth, nhw'n mynd i mind-wipio pob yn ath gwachad nhw'n neud hynna. Mae hi ar ei rocket boots hi, mae o efo'i fucking wings o. So mae'r diweddglo na'n pure Mills and Boone. Mae gen fo adenydd, massive, sexy, ridiculous. Mae fel fucking AO3 come to life. Mae hwnna'n fanfic fave. A mae o'n cwtio hi efo'r adenydd terrifying ma. Dwi ddim yn siŵr lle mae'r adenydd wedi dod o. Oedden nhw rhywbeth ynglyn â nhw wedi torri adenydd, beth di enw fo? Sean B hefyd. Sut bod adenydd hefo nhw dwi ddim yn gwybod, achos o'n i jyst yn meddwl na werewolf person o fo. Mae rhaid oedd gyda nhw rhyw fath o backstory lle heina oedd pobl yn dychmygu oedd angylion. Hen oes. Dwi'n yn cofio nath nhw referensio hwnna byth. Nath o'n wneud y cut, mae rhaid. So, dwi'n meddwl, it's a lot o syniadau. Hwnna ddyn thing nes i sgwennu lawr oedd Cinderella/Terminator/Soylent Green. Nice. Be oedd y rybys trwy'r ffilm i gyd, i fi yn bersonol, oedd y ffaith fod... Nath i ni o'r boi yn y nuts unwaith, dwi'n meddwl. Dyna nes i weld. Na, ta dwi'n meddwl yn ffilm. Dyna dde'r unig... Oedd hi'n very passive yn doedd. A bob un arall oedd hi'n gorau cael ei achub. Bob tro. A dwi'n gwybod, mae yn trope bod gallith pawb ddim bod yn Trinity, ond cyn sa'n neis ar rwy'n argyfil Trinity yn y ffilm yma. Achos... Sa'n gen i hi agency. Ti'n ma be hwnna dio. Achos y pethau mae hi'n cael ei gwthio i wneud, fel y priodi, yr achub teulu hi a stwff, dydy hi beth ar flaen y gad. A swn i'n licio meddwl, fel mae tad hi'n rhyw fath o amazing nuclear physicist. Mae mam hi yn fel dyna sydd wedi manage o cael ei merchu o Rwsia i America. Resourceful, single mam, di dod a cychwyn busnes glanhau hynna'n. I mean... Mae yna rhywbeth yna sydd yn fwy na beth da ni wedi gweld. Na pam, o'n i isio fo fod yn fwy... O'n i'n neu hyd yn oed bod o'n linio gymaint fewn i'r Eddie Redmayne. Oedd Eddie Redmayne yn gwybod pa ffilm oedd o yno fo? Ond pam fod ar ôl i'r tad farw, oedd y mam yn rhywun oedd yn eitha cachluog, yn mynd i coleg ac yn fucking edrych fewn i'r gofod ac yn, dwi'n gwybod be oedd i physicist. Oedd hi'n fyfyriwr, Ond, so pam ath i America, nath i give up ac just fod yn cleaner. Dwi'n dallt, dwi wedi cyrraedd fyma, gyda fi fabi newydd edrych ar ôl, mae rhaid fi ffeindio pres yn gyflym, na i just chnau. Ond mae'r ferch yn chnau efo chdi, a mae hi'n 25 neu 30 neu be bynnag. Fysa chdi'n meddwl... Fysa'r fam wedi fel, well, hang on, man, dwi'n mynd defnyddio fy hun i fy full potential fy ma. Dwi efo mwy na hyn gynnig. Dwi'n deall gallen nhw fod, fel, mae hwn yn immigrant story, a dwi eisiau gweld mwy o hynna, dwi eisiau gweld beth achos mae'r profiad, yr extended family, dodgy, clyfar, sneaky bach ma sgennyn nhw. An American Tale efo'r llygod na. Mae nhw'n eitha stereotypical o fel, da ni'n Russian teulu, so mae'r pen teulu yn fel... Chwarae teg, mae'n deud, reit, pawb yn siarad Saesneg wan, da ni'n siarad Saesneg rownd y bwrdd fan hyn, lle mae'n gyn mae'r nain yn dechrau trio siarad Russian efo fo stwff, a mae'n fel, na, ni'n siarad Saesneg fan hyn, sy'n gret ar gyfer East-Eitlai. Ond... Mae hwnna'n eitha bach o stereotype, achos mae nhw'n teimlo fel bod nhw allan o Speed Racer, achos mae'r mechanic o Speed Racer ydy'r cefnder sy'n trio gwerthu Huawe-hei i brynu ffocin 50-inch super mega UHD TV. A dwi'n sort of deall, achos mae'r comedy yna sort of yn y ffilm hefyd. I mean, nes i wylio Speed Racer, a mae Speed Racer yn whole other thing. Mae Speed Racer, dwi'n gwybod Iestyn, ddim yn licio Speed Racer. No. Nes i... Peidiwch gyda. Swn i'n gwachod y to. Dwi falch na rentio fo'n lle prynu fo nes i. Chos dwi ddim yn credu fyddai'n gwachod y to. Ond oedd o definitely werth i wylio. Ar Channel 5. Mae hwnna very Channel 5. Ti'n hollol iawn. Right, guys, da ni di bod yn mynd ers... Oh, Christ, Anna. Bike dros 2 awr rwan. Reit. Dwi'n cofio ffilm arall i fi. Just teimlo mor
siomedig amdano fo. Diflas. Nes i fatha zipio trwy'r lot o'r action sequences. Bryn! Just i gael trwy'r Mae'n twycho. A mae hwn fel fi'n cysgu trwy hanner podcast. Nes ni methu neud o. So, beth yw'n gynti fatha'r Warhammer things mae'n dod i fewn. Mae'n amlwg mae'n mynd i fynd trwyddo fo, so mae'n just skipio trwad i'r bit nesa. Respect the artists, Bryn. Fuck off. Diolch yn fucking Citizen Kane. Diolch yn fucking... Mae yna bobl di bod yn rendro rheina dros nos. Citizen Kane ddim mor dda. Oce, dio ddim The Godfather Part 2. Dio ddim yn... Valerian in a City. Valerian in a City of 1,000 bits of bullshit. Just, fel ti'n dweud, just... Okay, be nes i roi... Dwi di siomi na chi. Teimlad Phantom Menace amdano. Be nes i lawr, de, ar nodiadau fi oedd just shrug. Dyna sy'n ni'n teimlo dyn nhw. Just, meh. Oce, so, mis nesa... Fysa George Lucas di sgwini sgript gwell. What? Mae'n gyllall rhwng y ribs a twist iddo fo. Dyna beth yna. Ti'n mo be, dwi wedi bod yn gwachio... Right, dwi'n mynd i ddeud hwn yr anecdote yma rwan. Dwi wedi bod yn gwrando, a wedyn, na i just diffodd ni. A geith pawb wneud recommendations nhw a pawb mynd i gysgu. Dwi wedi bod yn gwrando ar Blank Check, so dwi'n siôn lot am Blank Check rwan. Achos dwi wedi bod yn mynd nôl trwy... Achos nath nhw cychwyn fel Phantom Menace podcast, fel UCB comedy podcast oedden nhw. Oedden nhw cychwyn fel Phantom Menace, ac oedden nhw just i cymryd o fel... Premis yr sioe ydi, na Phantom Menace ydi'r unig Star Wars podcast. Yr unig Star Wars film. So oedden nhw'n cymryd o fel indie film ar ben ei hun. Ond wrth gwrs, mae'n datblygu wedyn nhw, oh my god, we found that he made another film. So maen nhw'n ffeindio allan bod o di wneud like, Attack of the Clones. A wedyn maen nhw'n meddwl, oh my god, someone's just found it. So maen nhw'n mynd, a wedyn maen nhw'n mynd trwy'r fel... Mae'r premise o dda, dwi'n cyrra. A wedyn, dwi'n really recommend, achos dwi wedi bod yn gwrando ar gymaint o'n nhw, achos just dros y cyfnod yma, achos mae'n really reassuring, bod ti'n gwybod exactly fel beth sy'n mynd i ddigwydd, ond mewn ffordd... Anyway, mae'n ddoniol iawn. Ond, be maen nhw ydi bod yn neud ydi, drwy hyn i gyd, maen nhw basically di dadmer bod gen George Lucas real casineb tuag at emosiwn. A bob tro bys efo, a dda'n greu, achos maen nhw'n edrych ar deleted scenes, maen nhw'n edrych ar y perfformiadau, maen nhw'n edrych ar interviews, a maen nhw'n deud, oedd pawb yn deud, oedd o'n deud fel, hyd yn oed efo, enghraifft fel Jake Lloyd, hogyn bach, mae'n cael ei tynnu ath i fam o neu rhywbeth, ac oedd o di chwarae fo i ddechrau fo'n really drist, fel genuine emotion o dwi'n colli fy ma, ac oedd just looks like, no, we've got to redo it, just too much emotion, just play down. A literally, maen nhw wedi deud, dyna beth sydd wedi hampra Hayden Christensen, ydy'r ffaith bob tro sef o'n trio codi'r emotion. Mae'r llinell yn galw emotion, a dosa ddim emotion yna. Mae'r situation yn galw emotion, dydy'r script ddim. Ti'n feddwl? So mae George Lucas yn dweud, na. Da chi'n Jedi, da chi'n gorau bod... A'r whole thing ma, achos... Yr whole, ti'n meddwl, dydy o ddim... Mae'n really ddiddorol, right? Achos mae yna theory gan Griffin sydd yn neud y podcast yn fascinating, right? So, nath o'r 3 original film, a'r editor ar heina i gyd oedd Marshall Lucas sef i wraig o. A wedyn, reit ar ddiwedd The Return of the Jedi... Mae yna boi yn dod fewn i rhoi stained glass window amazing ar Skywalker Ranch, neu tu Lucas's na. Mae hi'n endio fan hyn cwmpa mewn cariad efo'r artist sydd wedi gwneud yr stained glass window ma, ac yn rhedeg i ffwr efo fo. So wedyn mae George Lucas yn y wilderness am flynyddoedd, a wedyn mae'n neud y special editions, a mae basically, yn y special editions, yn fel ereisio pob... Mae'n troi allan bod fel bod hi yn yr editing bys hi'n tynnu allan yr emotions ma, so hi'n ffindio a so hi'n neud y ffilms y well, a yn y special editions mae o basically yn fel ereisio enw hi o'r whole cynhyrchiad, a wedyn a dwi ti ddim yn gallu cael yr original versions rwan, ac o Griffin ar y podcast yma yn deud yr rheswm mod i wneud hynna ydy achos mae o basically eisiau deud un fuck you massive yw gen wraig. Mosio hi ereisio hi yn gyfan gwbl o Star Wars, ac o'n i just fel mind explode yn gwrando ar hwnna. Oh my god, mae o'n... Fel ti'n esbonio, mae'n mynd ffitio. Tybod, nes i drio dwrnod y blaen oherwydd gyda'i Disney Plus.
O'n i jyst eisiau gweld wahaniaeth llun rhwng de-specialised editions gyda fi ag 4K version sydd ar Disney+. So nes I watchad darn lle mae Obi-Wan a Luke yn dod I fewn I Mos Eisley. Efo'r extra fucking bullshit dinosaurs yn neidio I flaen nhw a falle. Ag, oh my god, mae'n edrych ar rubbish. Ac mae'r de-specialised editions yn edrych gymaint gwell. Mae bob dim yn llifo lot gwell. O ran, y timing, maen nhw'n cymryd rhy hir y ddod I fewn i'r dre yn y rei diwedd arall. Ti'n dweud bod hwnna'n editing choice fanna? Yndi, mae definitely, mae lle maen nhw wedi, mae hi di, pwy bynnag oedd di editio hwnna, yr un gwreiddiol, mae'r timing yn teimlo'n spot on I pan mae o'n dod I fyny at y Stormtrooper a mae'n dweud, you don't need to see blah blah blah. Yeah. You know, these aren't the droids you're looking for. Mae'n teimlo fatha just yr amser iawn. Ac yn yr un arall, mae'n teimlo fatha, ffoc mae hwn dragio wan. Ie, da chi'n gweld pam da ni'n dal yn dreifio trwy'n. Ddim ffilm Tarantino di hwn lle mae'n dreifio rownd LA. A hwnna ydy'r stori. So mae o di ffwcio gwmpas gormod, de? Lot gormod. Dwi'n teiri chi, os ys gennych chi, ysdech chi dal yn berson sydd hefo gormod o amser a eisiau gwrando'r podcast yn lle dal fyny hefo'ch massive list o rhestr o bethau ydych chi eisiau watched, mynd nôl a gwrando ar blank check right o'r cychwyn y feed pan maen nhw'n cychwyn wneud o'r cychwyn nhw'n wneud y Phantom Menace ymlaen a mae o'n really ddiddorol. Maen nhw'n film critics ond mae'n na I trio ffeindio allan fel dwi'n credu na'r bennod so dwi wedi cyrraedd y penod lle maen nhw'n siarad amdan episode 4, 5, 6 a dwi'n credu na yr episode Return of the Jedi mae Griffin yn rhoi allan yr Hollywood history. Mae fel penod o You Must Remember This. Dwi'n edrych mlaen ar y funud, dwi dal, dwi wedi gorffen gwrando am fod dim darllen, ond gwrando ar llyfr Easy Riders and Raging Bulls ydw I amdan Hollywood, the film industry yn y 70s. Ac mae George Lucas yn eitha mawr yn efo I cyd-fynd efo'r holl adeg yna. So yn ddiddorol cyrraedd yr adeg yna lle I weld be fydd o'n dweud amdano nhw. Brilliant. Dwi'n gwrando so penod, I just check quick fewn I recommendations ta. Mae You Must Remember This, podcast am hanes Hollywood, ar hyn o bryd yn gwneud mini-series ar Polly Platt. O'n I rioed wedi clywed amdano hi o blaen, ond mae hi yn yr Easy Riders Raging Bulls cyfnod, oedd hi'n un o'r menywod, oedd jyst yna fel, hello, hi, dwi'n gallu neud ffilms, dwi'n gallu cynhyrchu, dwi'n designer, pam bo fi ddim yn gallu bod yn rhan o'r boys club yma. Mae'n fascinating, good cyfres. Rhywbeth dwi really eisiau deud, just cyn I gloi pethau fyny, dwi wedi bod yn darllen llyfr diweddara Bethan Gwanes, dwi'n gwybod ddim yn arfer siarad am llyfrau hwn, ond na pam o'n i'n hwyr y recording hyn yma, achos o'n I just yn gorffen Merch y Gwyllt, sydd yn cracking. Lois Gwen Llian ar Twitter wedi wneud fel teaser trailer ar gyfer y llyfr, be mae hi'n gobeithio bysa'n wneud fel TV adaptation o'r llyfr yma, a mae'r llyfr yma'n brilliant, right? Mae o'n proper fucking Harry Potter I grown-up merched, ond dim ffwcio Harry Potter, mae hwn yn fel hen magic Cymraeg, really fucking tywyll, really good, bach yn creepy, bach yn, mae'n amazing, a mae just, pan ti'n sôn am empowered women, literally gwrachod ydyn nhw. A maen nhw just fel, merched yn oedran fi a stwff hefyd, fel dwi'n teimlo fel dyna pwysi yn efo. A so Merch y Gwyllt ydi enw hwnna. Hwna di unig recommendation fi, cos dwi heb gael amser I watched unrhyw beth. Hey, thank you, right. Boys, beth ydych chi'n recommendio? Dwi wedi gwylio Hamilton ar... Allwn ni ddim, gawn ni wneud wythnos nesaf. Disney Plus, so fedrai awgrymu gwylio hwnna heb y plant. Oherwydd, mi nawn ni siarad amdano fo tro nesaf yn fwy, ond be na I ddeud ydy,
yn yr awr cyntaf lle oedd y plant yn yr un stafell a fi, ac oedden nhw'n ffeindio fo'n really anodd dilyn be o'n mynd ymlaen. Ac mi o'n i hefyd, oherwydd yna sodd o'n i'n gorau stopio fo, a trin gweithio allan, be sy'n digwydd yma? Am fod oedd y geiriau mynd mor gyflym, oedden ni erioed i clywed y cynnion y blaen, oedd o gormod o wybodaeth yn dod i fewn i'n clystiau ni ar un pryd. So wedyn nath nhw allan, ac oedden ni wedi cael brec, oedden nhw ddim yn mwynhau o gwbl, oedden nhw just really eisiau mynd o'na. Ond wedyn nes i fwynhau o oherwydd o'n i'n teimlo fatha, o'n i ddim o dan bwysa i esbonio i nhw be o'n mynd ymlaen, ac o'n i chi just cymryd o'i fewn, so nes i really mwynhau wedyn. Dwi yn addo, no ni, definitely, achos fydda dwi dal heb sgrowndio Disney Plus, dwi eisiau sgrowndio codes, neu sgrowndio codes off rwy'n, a na i ddod fewn hwnna, achos dwi'n gwybod bod bys y Bryn a fi yn licio wneud Cornel Broadway ar hwnna. Programming note bach i pobl sydd yn meddwl trio cael yr free trial am Disney Plus mwyn gwylio Hamilton. Bad news, mae Disney glyfrach na hynna a maen nhw wedi blocio Hamilton o gallu cael ei wylio os ti ar y free trial. Dyna pam. Yay, capitalism. Dwi angen scamio codes. I could do what I want, bitch. Fuck you, we're Disney. Disney, Nath rwy'n awgrymu diwrnod y blaen dyle Disney prynu TikTok ar wrth y Chinese i wneud o'n saff. Mae sort of ffitio fewn efo'i thing nhw oherwydd fatha, ti'n gwylio lot o raglenni Disney ydy pobl yn dawnsio a canu a stuff fel la. A dyna mae lot o bobl yn neud ar TikTok. Dwi'n sa Disney, penna Disney chwalu yn edrych ar stwff amheus sydd ar TikTok. A gorau delio efo'r stwff yna. Gyda fi 2 beth arall i'w roed ymlaen. Podcast dwi'n talu amdan, yr un cynta a'r yr unig un dwi'n talu amdan ar y funud. Mae gan John Gruber sydd cael ei classifio gen rhan fwyaf o bobl fatha Apple fanboy. Apple fanboy. Apple fanboy, ie. Ac, be dyn nhw fo, mae boi arall sy'n ei gwefan strategery sydd yn analysio bob dim tech ac sydd eitha, mae o'n edrych yna fo o safbwynt hollol wahanol, mae o'n byw yn Taiwan ac maen nhw'n dyn nhw ddim yn cytuno efo'i gilydd bob tro. Dyna sy'n dda amdano y podcast yma. Dithering di enw fo. Ac mae o'n 15 munud, bob di llun, bob di merchar, bob di gwenar, am $5 y mis. Ac maen nhw'n gyson, mae o'n bang on 15 munud bob tro. Ac mae'n cael ei siarad un pwnc bob un pennod. Ac oherwydd dyn nhw'n cytuno yn llwyr efo bob dim, mae o'n neud sioe werth i wrando. Nes i dan ysgrifio efo yn syth pam nath nhw gyhoeddi fo, jyst i weld be oedd o fel. A dwi'n gweld fi'n stopio talu amdano, dwi'n really mwynhau gwrando arnyn nhw yn dadla fo'i gilydd amdan TikTok oedd yr un diweddara, wel, y Twitter thing oedd yr un diweddara, TikTok oedd cyn hwnnw, a rhywbeth i wneud efo baseball oedd o cyn hwnnw, dwi'n cofio nawr. Ond, mae hwnnw werth i'w wrando ar, os gynnach chi. Dwi'n cofio os na rhyw pennod ti'n gallu gwrando am ddim iddo fo, dwi'n siŵr. Ond os da chi'n mynd i feed Daring Fireball fo o podcast, mae yna pennod eitha diweddar efo'r 2 yn nhw arno fo, so da chi'n cael y vibe o sy'n mae'r 2 efo'i gilydd. Cool, achos dwi newydd, just quick cyn i fi gyda ti, Bryn, dwi newydd subscribio i Max Fun i gefnogi nhw, a dwi'n edrych am ffyrdd gwellu fel gwario pres fi rwan dros lockdown, so dwi'n edrych am bethau subscribio i. Dwi hyd yn oed yn ystyried subscribio i Golwg Digital, guys. Have a think, Juan, have a think. So, Bryn, beth gen ti awgrymu? Fawr byd mawr. Mae hynna'n neis. Un o'r pethau sydd wedi ddod i fyny yn y YouTube algorithm fi ydy Drunk History. Licio Drunk History. Sydd wastad yn hwyl.
lot o comedians dwi'n licio, pobl a actorion dwi'n licio. Mae Paget... A Lin-Manuel Miranda yn efo fyd? Ydy, Paget Brewster wedi dod i fyny mwy na unwaith, a mae hi'n anhygol. So maen nhw'n mynd fatha... So, concept y sioe ydy, mae'na rhywun enwog wedi meddwi'n chwil gaib yn esbonio hanes rhywun yn... hanes rhywun enwog. A wedyn, mae hwnna cael... Yn ystod hwnna wedyn, mae nhw'n cytio i actorion yn actio allan. Ond yn lip-syncio i'r narrator yn chwil gaib. Meddwl. A mae o'n anhygol, a mae'r lip-syncers yn spot on. Mae'n amazing. Ti'n be, mae hwnna'n joy. Dwi'n cofio gwachio hwnna tyn bech yn ôl. Mae'n ipyn o hwyl. A blam hynny, just bod dwi wedi bod yn ailwylio bach o Brooklyn Nine-Nine. Nes i lawr bach o twffi o ailwylio Criminal Minds. Dwi ddim yn nabod criminal. A fyswn i ddim yn awgrymu hynny. Mae'n 14 cyfres ar... dim diolch. Ar Amazon Prime. Wow. So, fatha un o'r fatha'r police procedural ydi o, ond maen nhw'n FBI profilers sydd yn edrych ar dilyn ac yn trio dal serial killers. So, dych chi'n dychmygu... Mae'n gymaint o serial killers a maen nhw gyd yn lladd pobl mewn ffyrdd erchiach a just unigryw. So mae'n di... Dwi'n gwybod sydd wedi dweud enw fan iawn, mae'n di... Patinkin. Ia, dyna fo, diolch. Oedd o yn efo am 2 cyfres a nath o adal y sioe basically dweud bod o'n dyfaru neud y sioe achos o'n teimlo oedd o ddim yn dda i enaid o bod ar y sioe yna ac eto ar ôl mynd trwy 14 cyfres yn efo eto fatha hwn di'r ailwaith i fi trwy yn gyfan dwi'n kind of teimlo fatha fo achos dwi'n teimlo bod yn nghalon ni a'n enaid i'n iach ar ôl hynna so dwi wedi bod yn tyfu chilies so do, mae chilies ti'n edrych yn amazing. Checiwch allan Instagram at Bryn S. At Bryn S, ia. So, dwi wedi tyfu un allan o hadyn. Mae wedi tyfu wan, mae wedi dechrau blodeuo. A mae'n troi allan un o'r ffyrdd... So, mae'n self-pollinating. Dwi'n beth yn Gymraeg. Dwi wedi meddwl, so I don't care. Hyna'n pollinating. Ie, hwn y pebynag dwi'n so, oedd Sioned wedi dweud un o'r ffordd i wneud y siwr oedd cwyd cotton buds a just roed o yn y blodyn chydig bach troi allan mae'n ffordd hawddach yn edo just roed bach o ysgwyd i'r planhigyn a oedd e just mynd mae'r paill yn disgyn ar y lle cywir a wan bora yma nes i checio a mae mae'n edrych o bod un o'r chilies yn dechrau tyfu so tune in mae hwnna'n newyddion super positive. Chili updates a Hamilton mis nesa. Reita. Iest? Ti dal na? Ie, gyda mi un ar ôl. Ar Apple TV Plus. Os da chi efo hwnnw, Sioned, eich ti wedi cael cyrra'n pen efo hwnnw. Ti'n mo beth, dwi dal yn trio ffeindio allan os ysgannau o, dwi dal ar ddod yn dydi. Dwi wedi siarad am hwn o blaen, ond nes i ddechrau gwylio Mythic Quest eitha hir yn ôl. Yn dipyn bach fel Silicon Valley, ond amdan cwmni games sydd yn cyhoeddi gem o'r enw Raven's Banquet, neu Mythic Quest yw'r enw'r gem, Raven's Banquet yw'r add-on fatha'r DLC, yr thing. A wedyn mae wedi cael ei greu gyn person sy'n neud, i sylwi syni yn Philadelphia, be di enw o dda, Rob McHenry, neu rhywbeth fel la. So, mae'r gyfres ei hun, mae'n iawn, nes i fwynhau o, ond o'n i wedi clywed pethau mor dda, oherwydd nath nhw'n neud special pennod ar y ddiwedd yn ystod lockdown, i wneud efo nhw fatha cwmni games o fewn lockdown.
i gyd i gael ei ffilmio ar ei ffôns nhw ac sut oedden nhw'n delio efo dros Zoom a pethau fel la. So nes i wylio'r gyfres i gyd, nes i orffan y gyfres mwyn gwylio y bennod special ma, ac mae o werth i wylio, a oherwydd nes i chwerthu'n gymaint yn yr un special. So, fyswn ni'n awgrymu wylio'r gyfres sydd 6 neu 8 pennod i wylio'r special in lockdown oherwydd just i wylio sut mae'r pobl yn delio efo fo. A dwi'n really wrth fy modd efo fo. So dwi'n mynd yn ôl rwan i wylio It's Always Sunny in Philadelphia. Mae hwnnw yn tonic i'r galon o fewn yr oes da ni ynddi oherwydd mae just neud fi chwerthu'n constantly. Eich dyna le ni wylio ar ôl wylio Criminal Minds eich. Ie, mae hwnna'n neud synwyr. Well, boys, mae di bod yn hir ac yn hapus. Mi ddedwn ni hwyl fawr, diolch yn fawr unwaith eto i bawb sy'n gwrando ac yn cyrraedd fan hyn. Diolch yn fawr i Bryn. Diolch yn fawr, Sioned. Diolch yn fawr i Iestyn am olygu y sioe, rhoi y notes at ei gilydd. Diolch yn fawr i'r British Podcast Awards a beid yn y pawb am rhoi gwybod arian i ni. Nw'n ni ddim siarad amdano fo to. Lol, joke, da ni'n mynd i siarad amdano fo loads. Ond tan tro nesa, mae'n hwyl fawr gen Bryn. Hwyl fawr. Hwyl fawr gen Iestyn. Hwyl fawr. Hwyl fawr gen y fi. Dwi off i yn llythrenol fynd i gysgu. Mae hi'n seriously hwyr. Nos da pawb. Welwn i chi tro nesa. Ta-ra.